pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naimbag nga orasyo, papagayam. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Nan, iyawatmo man ta sling bagko, Fidel, lakay. Agrubbuatka kadin, Yolanda, baket? Kas makitam met. Nagkapeka kadin? No saan pay, itimplaanka. Narigat ngata ti mapisinan dita dalan. Sapay awitmo dagita lako. Nagkapeakon itay. Nasken a masapaak a rummuar tapno maibus a dagus ti lakok. Ay, wen. Naimbag laeng ta nalagipko. Mangitulodka kano iti 30 a suman ken 30 a banana cue iti ayan da Pare Carlito. Ayna wow. Nagadun, lakay? Wen a, ta meriendaen kano dagiti trabahadorda. Sige. Dumagasak ngarud iti ayanda. Buena mano a dagus, kunam man. Ayna wow. Ni Digna met ti masalawko iti kalsada. Puto! Kutsinta! Sumanyo dita! No kasta, mangilaklakoka met gayamen. Puto! Kutsinta! Sumanyo dita! Kalutluto laeng, gagayyem! Nan mabiit man laeng, Digna. Oh! Sika met gayam, Manang Yolanda. Ania ti kayat a sawen daytoy, a? Ha? Ania ti kayatmo a sawen, Manang? Mangilaklakoka metten iti makmakan? Ah? Ay, wen a. Nagikkatak ngamin iti trabahok. Ta awan ti kadua ni tatangko. Isu a nalagipko met ti aglako, Manang. Ania ngay ta lakom? Ay, adda suman, puto, ken dadduma pay. Agpilika, a. Amangan no adda ti kayatmo a gatangen, Manang. Ay, saanen! Adda met suman a lakok. Sa maysa, amangan no nabangles dagita lakom. Sapay madlaw nga inangkatmo laeng. Ania? Nay, ania ta ilaklakom, Digna, balasangko? Adda suman, puto, ken dadduma pay, Nana Wena. Ala, agpilikayo, ania ti kayatyo? Ayna wow, kasla naimas met. Talaga a naimas dayta, Nana. Mayat a maikape. Sika kadi ti nangiluto, Digna? Saan, Nana. Ngem masiguradok a nadalus ti lakok, ta ni manangko a mismo ti nangaramid. Ala, ikkannak ngarud iti dua a suman ken maysa supot a puto. Ay na, agyamanak la unay, Nana Wena. Ay, naksayan met laengen ti lakok. No kasta, awan pay ti gimmatang kenka? Manmano pay laeng, Nana. Karugrugik laeng ngamin. Awan pay ti sukik. Addanto, aganuska pay laeng. Kitaem ni Yolanda. Maysa met daydiay a nagaget a mangisursor. Ita, adu metten ti sukina. Maysaakon dita. Agyamanak iti bilinyo, Nana. Awan aniamanna, basang. Mabiit laeng ta alaek ti bayadko. Umayka manen lakuan, Nana Wena. Ania ta lakom, Yolanda? Suman ken banana cue, Nana. Ikkannak iti dua a banana cue. Banana cue laeng, Nana? Dika gumatang iti suman? Saan pay laeng. Adda ngamin ginatangko ken ni Digna. Ayna wow. No kasta, Naggapu gayam daydiay a babai ditoy ayanyo, nana? Wen, gimmatangak ta kayatko met a maramanan ti lakona. Talaga nga agawenna metten dagiti customer-ko. Ania ti kunam, Yolanda? Ay, kua, nana, awan. Awan ti kayatko a sawen. Mabiit laeng ta isupotko ti gatgatangenyo, nana. Kumusta ngay, Yolanda? Naibus kadi met laeng ti lakom? Saan ngarud, Fidel, lakay. Ay, nawaw. Ita laeng met a saan a naibus. Kasano koma a maibus ket adda metten kakompetensia? Asino met? Ay na, mabusorak la unay iti dayta a Digna, lakay. No kasta, mangilaklako metten ni Digna a kalugarantayo? Wen, talaga nga agtutulad. Kasta talaga ti negosio, baket. Saan a maawan ti kompetensia. Ti kunana siguro maartapannak. Diak ipalubos a mapasamak dayta. Ammok a naim-imas ti lakok. No kasta ngarud, awan ti rumbeng a pagdanagam, baket. Addaka met gayamen, Digna. Maibus kadi ti lakom? Wen, Tatang, ginatangda dita construction site ti dadduma. Ay, nawaw. Mayat a no kasta, anakko. Wen ngarud, Tatang. No ammok laeng nga adu ti gatangenda, ninayonak koma ti impa-deliver-ko. Nayonamto inton sumaruno, anakko. Awagakto ni Manang inton madamdama, tapno aduenna met ti lutuenna. Ngem kitaem a, amangan no masalawnaka ni Yolanda dita dalan, ket apaennaka. Apay koma nga apaennak ngay, Tatang? Amangan no panunotenna a kumkompetensiaam. Kinapudnona, nasalawko dita dalan itay, Tatang. Ania ngay ti imbagana kenka? Awan met. Sinaludsodna laeng no ania ti ilaklakok. Nasayaat met ngarud no kasta. Madi ti makiap-apa, anakko. Amangan no immaynaka met linakuan daydiay a Digna, Mare Sharon. Saan met nga im-immay, Mare Yolanda. Ay, mangilaklako met gayamen, Mare. Wen, talaga nga agtutulad daydiay a tao, Mare. Ay, nawaw. Tuladenna met aminen a makitana. Na-inspire siguro kenka a, Mare. Isu a napanunotna met ti aglako. Ammok a kayatnak laeng a kompetensiaen daydiay a tao. Malasna a, ta saanak a paatiw kenkuana, Mare. Ay, unaykan, Mare. Kasta a talaga ti negosio. Adda dagiti kakompetensia a makuna. Nagadu a mabalinna nga ilako, ta makmakan pay laeng met ti pinilina. Wen a, ta nalaklaka piman a mailako ti makmakan ditoy lugartayo, Mare. Ay, saan a mabalin ti kastoy a mapaspasamak, Mare. Diak ipalubos nga agawenna dagiti customer-ko. Masapaak a mangisursor ita, Fidel, lakay. Awan pay met ti alas 6, baket. Masapul a masapaak, ta amangan no un-unaannak manen daydiay a Digna kadagiti customer-ko. Sika ketdi met, baket. Isu met ti paglaingan daydiay a tao, ti mangkompetensia. Ti kunana siguro agpaabakak. Saan met siguro a kasta ti kapanunotanna, baket. Amangan no sika laeng ti agpampanunot iti dakes. Ay na, Fidel, ammok ti ugali dagiti tattao a kas ken ni Digna. Panagruprupana laengen, madlawen. Saan met a bawal no kayatna met ti agnegosio, baket. Imbes a ti garawna ti bambantayam, agpanunotka ketdi iti nasayaat a wagas tapno saanka a maawanan iti customer. Ay, siak pay ti kunam, lakay. Addan napanunotko nga aramidek. Para makita. Addaak manen, Nana Wena. Nakasapsapaka met, Yolanda. Ay, ket wen a. Tapno saanak a maunaan. Ha? Ammoyo met nga adda kakompetensia. Ni Digna kadi. Ay, wen, Nana. Ni Digna nga agtutulad iti diskarte. Saan met a dakes no kayatna met ti aglako, Yolanda. Ania ngay ti lakom ita? Agpilika latta iti kayatmo, Nana. Ay, nawaw. Napudot pay sika. Wen a, ta kalutluto laeng dayta, Nana. Makasiguradoka a saan a nabangles dagiti lakok. Ay, nawaw. Saan a kas ken ni Digna nga agang-angkat laeng iti lakona, Nana. Isu a saantayo a sigurado a fresh dagiti lakona. Mayat met ti ginatangko kenkuana idiay. Ania't ammom no istak gayam daydiay, Nana? Sa maysa, saan nga isu ti nangiluto. Kasano ngarud a makasiguradoka a fresh ken nadalus ti lakona, Nana? Adda ket maysa a customer-na a nagreklamo kaniak. Nabangles kano ti ginatangna iti daydiay a Digna. Isu a dakayo, Nana, agpanunotkayo iti maminribo sakbay a gumatangkayo kenkuana. Ti kunana ket ni manangna kano ti naggapuan ti laklakona. Patpatiem met ket saanmo met a nakita, Nana. Agar-aramidka met piman iti istoria, Mare Yolanda. Shh! Ay, kontrolem ta ngiwatmo a, Mare Sharon. Amangan no adda makangngeg kenka. Saan a nasayaat nga aramid ti maysa a negosiante ti kasta, Mare. Ay na, Mare. Nalaka laeng a rasonan dayta. Ibagak laeng a nangngegko kadagiti customer-na. Di malpas a dagus ti saritaan. Kaasi met diay tao no mapanmo is-istoriaen a nabangles ti lakona, Mare. Basolna met laeng, Mare. Ay, nawaw. Ta basolna pay, Mare. Ay, basolna, ah. Apay ngamin a kumkompetensiaenna? Uray ania pay ti negosio, Mare, adda a talaga ti kakompetensiam. Imbes a dadaelem ni Digna, pagsaritaanyo ketdi no ania ti ilako ti tunggal maysa, tapno saan nga agpada ti ilakoyo. Ay, saanen a kasapulan, Mare. Saanko a kabuteng daydiay a Digna. Di uray man tuladenna amin a lakok. No kasta ngarud, Mare, apay a masapul nga yaramidam iti inuulbod nga istoria? Naimbag man ta immayka manen, Digna. Ania ti gatangem, Nana Wena? Ti sigud a gatangek kenka a balasangko. Ay, mayat daytoy, Nana. Napudot pay laeng ta kay dil-deliver ni manangko. Ammom kadi nga is-istoriaen ni Yolanda a nabangles kano ti lakom. Isu kano ti indanon ti customer-mo kenkuana. Ay, nawaw! Asino kano a customer, Nana? Dina met di nakaamat no asino. Saan met a nabangles ti lakok? Ta rinamanak pay sakbay a rimmuarak a naglako, Nana. Sa maysa, kalutluto laeng ni manangko. Talaga siguro nga adda ti sakit ti nakemna kenka, Digna. Umayka man lakuan, Manang Sharon. Ania ti lakom, Digna? Mabiit laeng ta ipakitak kenka, Manang. Ay, nawaw. Kasla naimas, a. Kalutluto laeng dayta, Manang. Ala man. Lakuannak iti dua a supot. Agyamanak la unay. Ni, adda met gayam lakom a puto. Mapanmo lakuan ni Manang Sabel dita bangir a balay. Idi pay nga agbirbirok daydiay iti puto. Ay, wen, Manang. Mapanak inton madamdama. Ay, adda man damagek kenka, Digna. Ania dayta? Paggapgapuan ngay dagiti lakom? Inluto ni manangko. Adda ngamin negosiona idiay sentro. Isu nga agpadpa-deliverak met iti ilakok ditoy. No kasta gayam, ni manangmo a mismo ti supplier-mo. Wen, Manang. Isu a makasiguradokayo a fresh ken nadalus ti lakok. Ania ti lakom, Digna, adingko? Adu a klase, Manong Fidel. Kitaek man, amangan no adda ti magustuak. Ay, wen a, Manong, agpilikayo latta. Naggapuan ngay dagitoy lakom, adingko? Ay, Ni manangko ti supplier-ko, Manong. Isuda a mismo ti mangar-aramid. Isu a makasiguradokay a saan a nabangles dagita, Manong. Ala man ngarud, ading. Ikkannak iti uppat a supot, ta ramananmi man met ti lakom. Ania ti kayat a sawen daytoy, Fidel? Para kenka dagita, baket, meriendam. Ay, nawaw. Gimmatangka kadi iti daydiay a Digna? Wen, baket, rinamanak itay ket naimas met piman ti lakona. Traidorka met nga asawa! Ay, nawaw, gimmatangak laeng iti lakona. Traidor a dagusen. Ammom met nga adda lakok! Apay a gimmatangka pay laeng iti daydiay a babae? Sabali met ti lako ni Digna, baket. Uray pay! Saan man a nasayaat ti kasta a kapanunotan ti maysa a negosiante, baket. Isu nga bay-am latta kadi. Ay, nawaw. Adda met gayam ti nabati iti lakom a champurado ken binatog, Yolanda, baket. Ay, saan ngarud a naibus, lakay. Awanen, manmano laengen ti customer-ko. Marurodak iti daydiay a Digna. Ag-agawenna ti customer-ko. Uray dagiti customer-ko dita construction site. Awanen, customer-na metten. Dayta ket ngamin, baket. Basolna no apay a maluglugiak ita. Ta sabali pay a tao ti pabasolem. Ket pudno met, kumkompetensiaennak met ngamin. Saan a dayta ti makagapu, baket. Asino koma pay ti dadduma, ket isu laeng met ti agtutulad ditoy lugartayo? Basolmo met laeng no apay a manmano ti gumatgatang kenka, Yolanda. Imbes nga ipamaysam ti atensionmo iti panangilakom, awanen a, ta daytan sa metten mangpadpadakes ken Digna ti ar-aramidem. Ania? Saankan sa metten a nangisursor, Mare Yolanda? Apay ngata, Mare Sharon? Ti ania, Mare? Saanka a maawatan? Uray ania ti aramidek, saan latta a maawanan iti customer daydiay a Digna. Ania? Siak pay ketdin ti malugi. Isu met la gayam a saanka a nangilako ita, Mare. Nasken a makapanunotak iti wagas tapno sardengan daydiay a Digna ti panagilakona. Sipud inrugina dayta a trabaho, manmano laengen dagiti gumatgatang kaniak. No siak ti sika, ipamaysam ti atensionmo iti negosio, Mare. Saan a dagita kakompetensiam ti bambantayam. Ta no kasta ti aramidem, ay awan a. Sika ti maawanan iti customer, Mare. Awanen, malugida tao no kastoy a kanayon. Ne, ne, ne. Napudo manen ti ulom, Yolanda, baket. Wen a, ta saan metten nga agsubli ti puonan. Kunakto met ngamin kenka nga ipamaysam ti atensionmo iti negosiom. Saan a dagiti kakompetensiam ti bambantayam. Ay, agpadakayo ken ni Kumare Sharon. Kasta kanayon ti sangkaibagana. Wen a, ta isu met ti kasayaatan nga aramidem. No saan koma nga agtutulad daydiay a Digna, awan koma ti kastoy a parikutko ita. No kasta ti kapanunotam, talaga a malugika, baket. Saan a kasta ti mindset ti maysa a negosiante. Ket, ania ngarud ti kayatmo a sawen? Okay laeng a malugiak, Fidel? Apo, saan a kasta ti kayatko a sawen, baket. Ti kaniak laeng, ket ti negosiom koma ti ayan ti atensionmo. Sika met laeng ti nangibaga a naim-imas ti lakom ngem iti lako ni Digna. Isu nga awan ti rumbeng a pagdanagam. Saan a masapul nga agaramidka iti inuulbod nga istoria. Ta sikanto ti madadael iti imatang dagiti customer-mo. Naawatam? Nen sa met Yolanda ti sumungad, Digna, anakko. Ha? Isu met nga agpayso, Tatang. Kitaem a, amangan no umaynaka apaen. Nadamagko dagiti pammadpadakesna kenka. Adda metten kenkuana a no apaennak, Tatang. Basta siak, nadalus ti konsensiak. Ania ngata ti umay ibaga data a tao? Urayentayo a, Tatang. Amangan no pagsayaatan ti umayna ibaga. Bareng a, Ta talaga a makaungetak no umay laeng tapno apaennaka. Hay, kalpasan ti inaramidna a panangdadael kenka, napuskol pay laeng ti rupana nga agpakita ditoy. Saan a bale, ta saanak met nga apektado, Tatang. Adda latta met customer-ko. Immayak, ta adda koma napateg nga ibagak kenka, Digna. O, ania dayta, Manang Yolanda? Kua, i-schedule ta koma no ania ti lako tunggal maysa kadata. Ta no saanta nga agpadpada iti ilako. Pagbalinenta lattan a rotation, no kayatmo a. Ha? Wen nga agpayso, Manang. Mayat dayta a napanunotmo. Agtinnulongta para met laeng iti pagsayaatanta. Ay, agyamanak a no kasta, adingko. Ay, saannak kadi a kagura? Ni, apay koma a guraenka, Manang? Imposible a saanda nga indanon kenka dagiti pammadakesko. Ammok ti maipapan iti dayta a banag, Manang. Saanko laeng nga inkaskaso ta sayang laeng ti oras. Imbes a mapanak makiap-apa, aglakoak ketdi a, ta isu pay a ganansiak. Ay na, agyamanak la unay, adingko a. Ammok a kammalik daydiay. Bay-am, saanton a maulit, adingko. Siak met laeng ti agmamalas iti kasdiay nga aramidko. Ayna wow! Ipamaysam ti atensionmo iti negosyom tapno agprogresoka. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ayna wow! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naimbag nga orasyo, papagayam. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Adda na-discover ko, Mare Vicky. Ania manen dayta a na-discover mo, Mare Berna? Pagkuartaan, kumare. Nakitak man iti binuyak a vlog dagiti sikat, Mare. Ania ngay met dayta a pagkuartaan, Mare? Ay, scatter, Mare. Diak ammo no nangnangngegmon. Ay, wen, Mare. Makitkitak met laeng kadagiti mabuybuyak. Adu kano metten ti bimmaknang gapu iti daytoy nga scatter, Mare. Kasano aya dayta, Mare? Ay, masapul laeng ti puonan, Mare. No kayatmo a ket isuroka. Ay, wen man, Mare. Dika madanagan, ta nalaka laeng met no adda la ket puonam. Ken agtugtugawka laeng, saanka a mainitan, ken saanka a mabannog. Padasenta man met ngarud, Mare. Amangan no makatiambata met. Ayna wow, awan met ti naluto a makan, Vicky, baket. Ay, wen, nalipatak metten ti nagluto, lakay. Ammom met a naggapuak iti bangkagta. Anusam pay laeng ti mangiprito iti itlog. Ania? No dika makauray, mangipritoka iti itlog. Adu met ti itlog dita, di uray mano ti sidaem. Ta cellphone mo met ngamin ti dumdumogam. Ay na, lakay, saan nga amin ket rumbeng a pakibiangam. Saan met a dakes no ag-cellphone ka, ngem kitaem koma met a baket. Aramidem pay dagiti responsibilidadmo sakbay nga ag-cellphone ka. Ammom, Baldo, dadaelem manen ti diskarte. Ania? Oh, sika met gayam, Mare Vicky. Maki-standbyak man pay ditoy ayanmo, Mare Berna. Ay, wen a. Awan parikut iti dayta. Agtugawka, Mare. Agyamanak, Mare Berna. Kumusta ngay ti panagay-ayammo iti scatter, Mare? Nangabakka kadi met laeng? Awan pay ngarud, Mare. Sika ngay? Ay, ket adda met bassit pangabakko a, Mare. Ay, naimbagka pay, Mare. Isu manen ti pagpuonak a, Mare. Itayak manen tapno agdoble. Siak met ngata, Mare. Kaano ngata met a mangabakak? Gagangayna a, ta kairugrugim laeng, Mare. Agsuertikanto kadi. Sabagay, Mare, addanto met siguro. Unaykan, Berna? Apay manen, Tatang? Suroam met ti sugal ti kumarem. Pagkuartaan ngarud daydiay, Tatang. Wen a, ngem sugal met. Ngem pagkuartaan latta, Tatang. Ania ti ammotayo ngay? Amangan no adda suerte ni Mare Vicky iti dayta nga scatter, Tatang. Kitaem man, naadik sa metten. Ti laeng cellphone-na ti ayan ti atensionna. Ay, makapaadik nga agpayso, Tatang. Ngem di bali a, agbunganto kadi. Anianto laeng ti panunoten ni Baldo no maammoanna ti kasta nga aramiden ti asawana, imbes a tulonganna ni lakayen idiay bangkagda? Desision met ti kumarek dayta, Tatang. Saanko met a pinilit. Pastime laeng koma dayta nga scatter. Ngem saan ta agmalmalem met no agay-ayamkayo. Ay, kasta talaga, Tatang. Nasken nga agsakripisiokami. Ay, nia! Mapanak iti bangkag, Vicky, baket. O sige, agan-annadka. Saannak a tulongan? Busy-ak. Adda ti aramidek ita. Dayta cellphone mo la kanayon ti iggamam. Gagangayna a. No saanka ngarud a sumurot, saanka a piliten. Ngem ibatik toy bayad ti utangko ken ni Nana Rosana. Itedmonto kenkuana no umay. Mano ti utangmo kenkuana, lakay? 2,400. Bagikon ti sukli a 100 a, lakay. Adda laeng ti pangusarak. Ay, Apo. Kitaem manen, saan a kumkumpormi ti pangidisdisuam iti kuarta, ta amangan no mapukaw. Wen kadi, lakay, dika madanagan. Sika met ti lumabas iti paraangan, Vicky, anakko. Sadino ti papanam? Iti ayan ni Kumare Berna, Nanang. Ay, nawaw. Kanayonkan sa met iti ayan ti kumarem. Kasta talaga, Nanang. Awan met laeng ti kaduak idiay balay, ta napan ni Baldo idiay bangkag. Ay, awan ti nagdumaanyo nga agkumare. Dayta nga scatter ti adda iti utekyo. Kasano a naammoanyo ti maipapan iti dayta nga scatter, Nanang? Ay, ket no isu ti pagsasaritaanda dita waiting shed idi naminsan a limmabasak. Pagkuartaan met laeng daydiay, Nanang. Ket, adda kadi met laeng income-mo iti dayta nga scatter, anakko? Adda met bassit, Nanang. Ay, kitaem a. Amangan no dakdakkel pay ti kuarta nga isugsugalmo, ngem ti pangabakmo, anakko, narigat ti mailumlom iti utang. Ay, nawaw, nangalaam iti 2-5 mo, Mare? Bayad ti utang ni Baldo ken Nana Rosana, Mare. Ania? Utangek pay laeng, Mare. Isugalko tapno agdoble. Ay, wen a, Mare. Amangan no agtriple pay ketdi. Sapay la koma a, Mare Berna. Ay, saanta latta a mapukawan iti namnama, Mare. Addanto latta, a. Ala man ngarud, Mare. Mangisendka iti GCash-ko tapno makapagay-ayam manen datao. Shh! Dimo pigsaan, Mare. Ah, apay kadi, Mare? Adda ni Tatang dita kusina. Amangan no mangngegna. Sermonannakto manen no makapanawka, Mare. ketdi no asino ti agtuktoktok ket rabiin. Sika met gayam, Baldo. Adda kadi ni Vicky ditoy, Nanang? Awan met. Saan kadi pay a nagawid? Awan met a nadanonak idiay balay itay. No kasta, saan pay a nagawid? Saan pay, Nanang. Kunak no ditoy ti napananna. Adda siguro iti ayan ni kumarena. Isu met ti kunana a papananna idi agsapa a limmabas. Amangan no nagmalmalemda manen a nagay-ayam iti dayta nga scatter. Scatter? Diay man-online a sugal, anakko. No kasta, agsugsugal gayam ni Vicky? Wen. Ay, diak man ammo kadagita nga agkumare. Naadikda metten iti scatter. Rabiin, Berna, anakko. Saan kadi pay nga agawid ni Vicky? Ay, maymayat kano ditoy ta napigsa ti signal, Tatang. Kayatna ti makabawi iti scatter ta naabak itay aldaw. Wen a ngem rabii metten. Dika madanagan ta saanna a buloden ti flashlight mo, Tatang. Adda innalana a flashlight na, isu ti pagsilawna nga agawid. Is, saan a kasta ti kayatko a sawen. Idiretsoyo ngamin a. Ania't ammok ngay? Saanko met a mabasa no ania ti adda iti kapanunotanyo. Amangan kunak no sapulen ni lakayna. Ay, nawaw. Ania ti ar-aramidem ditoy balay da Kumare Berna, Baldo, lakay? Umayka sukonen a. Ay, nawaw, saan a masapul a sukonennak. Ammok ti pagawidak. Rabiin, ngem awan met ti kunam nga agawidka. Kitkitaem a busy kami ken kumare. Busy kayo nga agsugsugal a. Na, dika agunget a. Asino ti saan a makaunget iti kasta nga ar-aramidem, Vicky? Isu gayam a kanayon a ti cellphone mo ti ig-iggamam. Dayta gayam agsugsugal ti ar-aramidem. Ket pagkuartaan met ti pakakumkumikomak, lakay. Panagkunam kadi, ket nasayaat dayta nga ar-aramidem? Urayem laeng, Baldo. Siak laeng ti mangabak, gumatangak iti four wheels mo. Manmano laeng ti mangabak iti kakasta sugal tapno ibagak kenka, Vicky. Nalabesen dayta kinaadikmo iti sugal, Vicky. Bassit laengen, Baldo. Mangabakakto met. Ay, nawa. Kaanonto? Mano nga aldawen nga agay-ay-ayamka iti scatter, ngem awan pay met ti makita a kuartam. Agurayka ngamin a. Agraman nagyan ti alkansiam, nairaman payen. Di bali a ta alkansiak met daydiay. Kuartak met. Wen a, ngem dika kadi masayangan? Agsublinto met laeng no mangabakak. Amangan no triple pay ti agsubli. Amangan no dayta scatter ti mangilumlom kenka iti utang, baket. Isu nga aggannadka. Ay, nawaw. Sika laeng manen ti mapan iti bangkag, Baldo. Ni Vicky ngay? Adda idiay balay, Nanang. Ay na, dinaka payen matulongan iti trabahom. Busy, isu a saannak a matulongan, Nanang. No dadduma, dina payen masango ti agluto. No pilitek met, isu ti pagapaanmi. Ay, unayen dayta a tao. Namnamaenna ngamin a mangabak iti dayta nga scatter, Nanang. No adda ti ibagak, sumungbat. Ikalintegan a pagkuartaan kano met laeng dayta nga scatter. Wen a, pagkuartaan nga agpayso. Ngem sigurado kadi a mangabak? Dayta ti saanna mapanunot, Nanang. Agraman nagyan ti alkansiana, naisugalna met laengen. Ania? Dimo met impakaammo nga umayka gayam, Nanang. Apay a dimo tulongan ni lakaymo nga agtrabaho iti bangkagyo, Vicky, anakko? Adda sabali a trabahok ita, Nanang. Scatter manen. No mangabakak iti scatter, agpatakderakto iti mansiontayo, Nanang. Mansion met nga ibagbagam dita? Adda ket ti nabuyak. Dadakkel ti pangabakda, Nanang. Ay, pangaasim a. Isardengmon dayta nga scatter. Ay, saan a mabalin, Nanang. Ay, nawaw. Apay a saan? Saan pay a nagsubli dagiti naabak kaniak, Nanang. Saanak a sumardeng agingga a mangabakak. Oh, makitam dayta? Naabakka met gayamen, ngem dika pay la agnakem. Kastoy kano met no damo, nanang. Anus laeng ti kasapulan. Ay, awanen. Talaga a naadikkan. No dika pay la agnakem, daytan nga scatter ti mangilumlom kenka iti utang. Nene, apayen, Berna, dika metten matagtagal dita? Awanen, Tatang. Ania ti awanen? Awanen, naibusen ti kuarta. Ti kunam kaniak ket adda ti income-mo iti dayta nga scatter? Diak met impagarup a maabakak, Tatang. No ammuak laeng a kastoy ti mapasamak, saanko koman nga insugal amin a kuartak. Scatter pa more. Dimon namnamaen nga agsubli pay ti kuarta a naabak, Berna. Mabagtitak no kastoy laeng, Tatang. Idi pay nga ibagbagak kenka a dimo unay dayta nga scatter. Ania nga ita, ta naabakka. Back to zero manen, a. Hey, agtrabahoka manen ti nadagsen. Awanen ti maaramidan no kastoy ti gasat, Tatang. Ay, gasat. Gasat nga lawlawatem dita. Ni Vicky a gayyemmo, amangan no naabak met. Amangan kunak no agpalpalikut met. Diak pay nakasarita ni Mari Vicky, Tatang. Nasakit la unayen ti ulok a mangpampanunot iti kuarta a naabak kaniak, Tatang. Ay, na uray agbabawika, saanen nga agsubli ti kuartam. Pagnakmam dayta, ta inton maminsan, dumngegka met a no adda ti maibaga kenka. Nalawag kadi, Berna? Naimbag laengen ta naranaanka ditoy dalan, Baldo. Ania ti masapulmo, Nana Rosana? Singirek koma ti bayad ti utangmo. Saanak ngaminen a napan iti ayanyo idi ta madi ti riknak. No kasta, saanyo pay gayam a naala? Saan pay, isu a planok ti mapan iti ayanyo ita, ta kasapulak daydiay a kuarta. Ay, nawaw. Adda kadi parikut, Baldo? Unayen ni Vicky. Apay ni Vicky? Amangan no insugalna ti ibayadko koma kadakayo. No kasta, awan pay ti maitedmo ita, Baldo. Pasensiakayon, Nana. Ngem awan ngamin ti iniggemak a kuarta ita. Kasaritak pay nga umuna ti asawak man. Mapanakto met la a dagus iti ayanyo no kasano. Asap koma ta kasapulak met ti kuarta, Baldo. Migay, agsaritata man? Ania ti pagsaritaanta, Baldo, lakay? Nangipanam iti kuarta a kunak nga ibayadmo ken ni Nana Rosana. Ay, kua, lakay. Intedko met kenkuana. Ay, nawaw! Dika agul-ulbod ta nakasarita ni Nana Rosana. Saanka kano met nga immay iti daydiay nga aldaw? Dika agunget a, lakay. Sadino ti nangipanam iti kuarta kunak? Dimo ibaga nga insugalmo? Kinapudnona, intayak iti scatter, lakay. Ania? 2,500 daydiay, Vicky! Kayatko laeng met nga agdoble ti ibayadmo koma iti utangmo, lakay. Diak met impagarup a maabakak. Agpampanunotka kadi, Vicky? Sadino ngarud ita ti pangalaanta iti ibayadta ken ni Nana Rosana? Ket kasapulanna daydiay a kuarta piman? Ay, adda napanunotko, lakay. Bumulodak ken Mari Berna. Sigurado nga adda ti kuartana daydiay. Siguradom laeng nga adda ti mabulodmo ta nakababain ken ni Nana Rosana. Bumulodak koma pay iti two five-mo, Mari Berna. Ay, pasensiakan, Mari Vicky. Ngem awan kuartak ita. Pulos nga awan nabati ta naabak iti scatter. Ania? Dayta ti pudno, Mari. Isu ti pagparparikutak ita. Dakdakkel ti intayak ngem ti pangabakko, Mari, talaga a lugi. Ay, kasano payen dayta, Mari? Sika ngay, kumusta ngay met ti panagay-ayammo iti scatter? Naibus metten ti two five a bayad koma ti utang, ngem diak pay pulos napadasan ti mangabak, Mari. Ay, agpadata ngarud a no kasta, Mari. Asino ngay ngata ti pagbulodak iti kuarta ita? Sapay kasapulan kano ni Nana Rosana daydiay. Pasensiakan a, Mare, ngem saanka a matulongan. Ta uray siak awanen kuartak. Ay, nairamanka pay ketdin. No saanko koma nga insuro kenka, siak koma laeng ti agparikut ita. Adda met laeng ti basolko, Mare. Siak met laeng ti makagapu no apay nga agparparikutak met ita. Pasensiakayon, Nana Rosana, ngem insugal ni baketko ti bayad koma ti utangko. Pinadasna ti nagdiskitar itay, ngem awan met ti nadiskitarna, Nana. No kasta ngarud, purdiaek lattan ni baketmo, ta itrabahuanna ti two five nga utangmo. Ay, wen, mabalin, Nana, tapno adda ti pagnakmanna. Bareng maanusanna, a. Anusanna, a? Asino ngamin ti nangibaga nga itayana iti scatter ti bayad koma kadakayo? Ibagamto kenkuana, masapa nga umay idiay balay inton bigat. Wen, Nana, agyamanak manen ta maawatannak, a. Awan ti maaramidak, Baldo. Saan met a mabalin a pabasolenka, ta ti asawam met ti nangisugal iti kuarta. Kumusta met, Vicky? Ania ti inaramidyo ken ni Nana Rosana? Nagadu lakay, makabannog, nakapudpudot pay. Aganuska. Adda pay ti nabati nga itrabahuam iti uppat nga aldaw. Kasla diakon kabaelan, lakay. Ulitek manen, aganuska ta darasudoskanto met ngamin. Asino ti nangibaga a mapanmo isugal ti kuarta nga intedko? Namnamaek ngarud nga agdoble no itayak iti scatter, ngem saan met gayam. No pinagpampanunotam koma a nasayaat, di saanka koma a mainitan wenno mapudotan ita. Ali a, scatter pay. Saanen a maulit, lakay. Talaga saanen, ta awan metten ti itayam. Inton maminsan, saan a di nadarasudos ngamin. Timbangenyo met a naimbag sakbay nga agdesisionkayo. Adu met ngamin ti mabuybuyak a bimmaknang iti dayta nga scatter, lakay. Ammom ngarud no pudno met laeng dagiti pakpakitada, ket saanmo met ida nga am-ammo iti personal. Sa maysa, saan nga amin ket suerte no maipapan iti kakasta a sugal. Aniakan aya? Sadino ti papanam, Mare Vicky? Iti ayan da Nana Rosana, Mare Berna. Itrabahuak ti utang a saanko a nabayadan. Ay, uray siak met, Mare. Mapanak makipurdia dita amianan. No kasta, insardengmon ti agay-ayam iti scatter, Mare? Ay, wen, Mare. Naibusen ti urnongko gapu iti dayta a sugal-sugal. Husto ti nakuna ni lakayko, Mare. Saan nga amin ket suerte no maipapan iti sugal. Ay, napasensiakan a, Mare. Nairamanka pay ketdi. Kunak no dayta nga scatter ti mangpabaknang kadata, ngem saan met gayam. Adda met laeng ti basolko, Mare. Ngem ania ngay ket nalpasen ti amin. Saan met a mabalin a maisubli. Pagadalanta lattan ti kastoy a napasamak, Mare. Ayna wow! Saan nga amin a mabuybuyatayo ket pudno. Isu nga agpanunottayo koma iti maminribu. Timbangentayo a nasayaat dagiti banbanag sakbay nga agdesisiontayo, tapno saan a masayang ti kuartatayo. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ayna wow! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa. Agkakadua kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naimbag nga orasyo, papagayam. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Addan sa met nadagsen a parikutmo, Nora. Wen ngarud, Manang Carmen, nagadu a babayadan, ket awan met ti makukuarta. Naimbag kenka a, ta adda ti ukay-ukay businessmo, Manang. Ibagam laeng no kayatmo met ti agnegosio, Nora, ta pautanganka. Ayna wow, pautangannak, Manang? Ania ti kayatmo nga ilako? Sapatos, bag, wenno bado? Bag koma no adda, Manang. Ala, ibagakto iti supplierko ta nayonanna iti maysa a sako ti i-deliverna. Bayadamto met no mailakom. Sagmano ti maysa sako? 2.5 laeng daydiay. Diak laeng masigurado no mano a piraso ti maalam. Ta sealed daydiay, saanko a mabalin a lukatan. Ala man ngarud, Manang, pautangannak tapno adda man met ti pangrugiak. Apay nga itaka laeng, Nora, baket? Asin laeng met ti gatangem, ngem nakabaybayagka. Dimmagasak ngamin iti ayan ni Manang Carmen, lakay. Ania manen ti nagsaritaanyo? Pautangannak kano, lakay. Ayna wow, immutangka manen. Ukay-ukay ti inutangko, lakay. Ipadasko man met. No kasta, agnegosioka met. Ipadasko kunak ngarud, amangan no isu met ti liniak. Ammom ngarud? Saantay a maammuan no saanko nga ipadas, lakay. Agpakadaakon, Manang Carmen. Anusam nga urayen ti bayadko iti sapatos a ginatangko, wen? Sika ketdi met, Sabet. Makaurayak met. Ammok a mapagtalkanka a tao. Sige, Manang, mapanakon. Ay, mabiit man gayam, Sabet. Ha? Adda kadi pay ibagam, Manang? Amangan ketdi no dumagaska iti ayan da Nora. Ay, wen, dagasek ti binulodda a gabionmi, Manang. Pakibagamto man kenkuana a simmangpeten ti ukay-ukay a bags nga orderna. Umayna alaen no saan a busy. Saanko a mai-text, ta nairana a nag-expire ti loadko. Ah, no kasta, aglako met iti ukay-ukay ni Mari Nora, Manang? Wen, Sabet, ipadasna kano met. Oy, Mari Nora! Mari! Addaka kadi? Paumayen, Mare. Oh, adtoyen ti gabionyo a binulodmi, Mare. Agyamanak, Mare. Ay, simmangpet kano ti ordermo nga ukay-ukay a bag, Mare. Mapanmo kano alaen no saanka a busy, kuna ni Manang Carmen. Sige, Mare. Ibaonko ni lakayko inton madamdama. Lakuannakto man met, Mare. Ay, ket umayka latta a, ta agpilika no saanka a busy, Mare. Adda man pay ti pangibaonak kenka, Victor, lakay. Ayna wow, sadino manen? Mapanka man pay iti ayan ni Manang Carmen. Idiretsom ngamin a baket, saan ket a dayta adu a pasikot-sikot. Apay, ania ti aramidek idiay ayan ni Carmen? Simmangpet kano ti orderko nga ukay-ukay. Mapanmo man alaen. Madamdamanto, baket. Adda kadi aramidem? Awan met ketdi. Awan met la gayam. Apay pay laeng a dimo mapan alaen? Wen. Mapanen. Kasta a ta ni rumabiin. Adda kadi papanam, Tatang? Awan met ketdi, Carmen, anakko. No umay ni Nora, itedyo ngarud diay nakasako iti green kenkuana, Tatang. Ania daydiay aya? Bag dagidiay, Tatang. Ginatangna kenka? Saan. Sealed nga bill dagidiay, Tatang. Saan pay a nalukatan. Ilakona kano. Mano ngarud ti singirek kenkuana? Saanyo pay a singiren, Tatang, ta siak ti nangipautang kenkuana. Dakaminton ti agsarita no mailakona. Manang Carmen! Manang! Awan ni Carmen, Victor. Adda ti napananna. Umayko koma alaen ti order ni baketko, Tata Rico. Amangan no adda ti imbilinna ti anakyo. Dayta kulay green a nakasako iti asideg ti ridaw, baro. Isu met ti imbilinna nga itedko ken ni Nora. Agyamanak la unay, Tata. Sumrekka pay a tagkapita, Victor. Saanen, Tata. Kalkalpasko pay laeng. Sumrekka ketdi. Naimas ti kapemi ditoy. Amangan no ungtannak ni baketko, Tata, no marabianak. Ay, nawaw. Di bale a ta kape met ti makagapu, barok. Saan nga arak. Ania metten toy inted ni Manang Carmen? Ania kadi ti parikut, Nora, baket? Kasano a mailakok daytoy? Adda met ti dadael ti dadduma. Ay, ket piliem a, baket. Ti nakitak nga ar-aramiden ni Manang Carmen, ket labaanna pay amin. No adda ti nadadael, ket mabalin a ma-repair. I-repair-na met. Oh, siak pay ketdi ti banbannogenna nga aglaba. Ay, nawaw. Kasta talaga ti agnegosio, baket. Nasken a nadiskarteka. Ket ne, kitaem a, mayat met ti dadduma a bag. Presentable. Nasken laeng a malabaan, ta madlaw a na-stock. Ay, isublik laengen ken Manang Carmen inton bigat. Apay nga isublim ngay ket linukatam met pimanen? Ania't ammok ngay, amangan no pinilianna gayam ti intedna kaniak. Ket no sealed met piman ti sako itay naalak, baket. Ken kas nakunak itayen, adu met ti mayat. Mailako pay laeng dagita. Ay, saanen. Isublikto laengen inton bigat. Amangan no malugiak pay. Immay kadi innala ni Nora ti orderna a bag, Tatang? Ni lakayna ti imbaonna itay, Carmen, anakko. Nasayaat met ngarud no kasta, Tatang, tapno makapagrugi metten. Kunak man no dimon kayat ti agpautang, anakko. Apay a pinautangam ni Nora? Maasianak met ngamin, Tatang. Bareng mailakona amin a. Wen, no adda ti gaget ken diskartena, anakko. Adda met siguro, Tatang. Nakitana met no ania ti ar-aramidek kadagiti ukay-ukay a lakok, Tatang. Imposible met a no saan pay laeng a nakaadal ni Nora. Oh, naimbag a bigatmo, Mare Nora. Ni, nakasapsapaka met nga immay, Mare Isabel. Ayan ngay ti lakom a bag, Mare? Agpiliak koma. Ay, saankon nga ilako, Mare. Ha? Mausarmo amin dagidiay aya, Mare? Saanko nga ilako ta isublik ken Manang Carmen inton madamdama. Ay, nawaw. Apay nga isublim, Mare? Wen a, ta adda met ti dadael ti dadduma. Impadasmo a labaan, Mare? Amangan no mabalin pay a madiskartian. Isu ti nakitak nga ar-aramiden ni Mare Carmen. Ay, saanen, Mare Sabet. Amangan no pinilian laeng ni Manang Carmen ti intedna kaniak. Isu a pangit met amin. Kitaek man, Mare? Ay, saanen, Mare Sabet. No imbagak a pangit, pangit a talaga, Mare. Saan a masapul a kitaem. Na, na, ne, ania ti ar-aramidem, Victor lakay? Apay met nga inwaram ti linaon dayta a sako? Adda met gayam panglalaki, baket. Kitaem toy napilik a bag. Mayat a mausar no adda ti pagpasentroan. Ay sus, ay nawaw. Isublim dayta, Victor. Presyuam ketdi ta gatangek. Uray gatangem dayta, lugiak latta. Ket no nagmamayat met ti natsambahan, baket. Masapul laeng a mailaba. Ti dadduma, punasam laengen. Siak lattan ti mang-repair iti zipper a nadadael. Ah, ay saanen. Marigatanakto ketdi a mangilako. Amangan no awan ti gumatang. Isu pay ketdi a pakabanbannogan dayta. Adda aya met ti agnegosio a nakasadsadot, baket? Dakkel a lugi no saan a magatang dagita, lakay. immayak ta umayko isubli toy ukay-ukay kenka, Manang Carmen. Ay, nawaw. Apay nga isublim, Nora? Nagpapangit met ti kargana. Na, ay, saan a mabalin nga isublim, ta linukatam metten. Saan a mabalin nga isubli iti supplier ko. Oh, luklukuenyo laeng ti tattao iti kasta nga ar-aramidenyo. Ne, dika agsao a kasta a, Nora. Saanko a maaramid ti mangluko iti padak a tao. Amangan met no sinukatam ti naikarga iti daytoy a sako. Ay, nawaw. Kas makitam met, Nora. Sealed dayta a simmangpet kenka. Ay, basta, isublik daytoy. Saankon nga alaen. Apay met a kasta, Nora? Ipadasmo a diskartian a. Mayat met ti naalak. No alaek daytoy, sigurado a dakkel ti lugik. Isu nga isublik laengen, manang. Ania? Talaga gayam nga insubli ni Mari Nora ti ukay-ukay nga innalana kenka, Manang Carmen? Ay, wen, Sabeth. Amangan kano no saan a magatang. Siak man ti pangipautangam, manang? Kayatmo kadi, Sabeth? Wen a, no ipautangmo. Nasken laeng nga diskartiam ti dadduma. Diay dadduma, basura. Ngem talaga a kasta ti ukay-ukay. Saan a maliklikan nga adda maynayon a madi. Okay laeng, manang, ta 2,500 laeng met. Sika, no kayatmo nga alaen, Sabeth. Masapul laeng nga ilabam tapno mayat ti buyana no i-display. Wen, manang, makitkitak ti ar-aramidem. Isu met a ti aramidek. Ala, satanton pagsaritaan ti bayadna no mailakomon. Ay na, agyamanak la unay, Manang Carmen. Bareng mailakok amin a. Naa, sadino ti papanam, Victor lakay? Mapanak kitaen ni Manang Carmen. Insublim gayamen dagiti nakasako a bag. Apay, kayatmo ti gumatang iti daan? Mayat daydiay no mailaba, baket. Sika a, mapanka no mapanka. Kunakto met ngamin a dimo isubli ta gatangek ti dadduma. Adu ti mabalin a paggatangan dita, brand new pay. Saan met nga amin a brand new ket natibker? Makaammoka man laengen, Victor. Adu nga ammom. Magustuak la unay ti disenyo daydiay a bag. Isu a mapanko man alaen. Sayang met no alaen ti dadduma. Ayan ti bag nga insubli ni baketko kenka, manang? Ay, innala ni Sabeth, Victor. Apay? Ginatangna? Inutangna. Ipadasna kano nga ilako. Apay kadi? Adda ngamin ti kursonadak a bag idiay ket. Mapanka iti ayan da Sabeth. Sigurado a madama a lablabaannan. Kaal-alana laeng itay. No apay ngamin a sadutan ni baketko ti aglaba aya? Talaga siguro a saanna a linia ti agnegosio iti ukay-ukay. Brand new siguro a ti kayatna nga ilako. Tay panglakaan, ta dina met kayat ti dumiskarte. Toy camouflage kadi a bag ti dakdakamatem, Pare Victor? Wen. Ay, kailablabak laeng itay. Saan pay a namagaan, pare. I-reserve mo man, ta para kaniak. Ay, sika, no kayatmo nga alaen, pare. Sikanton ti mangibilag. Mano ngay ti pangilako, mare? Uray 250, a no isu, pare. Ay, nawaw. Nalaka. Wen a, ta nalaka met ti puonanna. Sige, alaek ngarud, mare. Ken agpiliak pay, a. Amangan no adda pay ti magustuak nga sabali. Ania ta nakasupot nga inyawidmo, Victor? Bag. Ginatangko ken Mari Sabeth. Kitaem, baket. Nagmayat sana, a. No kasta, ginatang ni Mari Sabeth ti insublik nga ukay-ukay ken Manang Carmen? Wen, baket. No ammom laeng, nagmamayat ti nakitak a bag itay. Nalabaan ngamin, isu a rimmuar ti pintasda, baket. Aya? No inaramidmo koma ti ibagbagak kenka, di mayat koma. Ngem, di bale lattan, a. Kurangka ngamin iti diskarte, baket. Umun-una ngamin ti reklamom. Madi ti kasta. Nasken laeng a sursurom met ti dumiskarte. Saan a diay panglakaan laeng ti kayatmo. Agrigatka met a bassit. ti ipakitak kenka, Manang Carmen. Ania dayta, Sabet? Kitaem man no original daytoy a bag, Manang, oh. Wow. Kasla branded a talaga. I-check mo man. Diak ngamin kabisado ti mangkita. Ta ita laeng met a pinadasko ti agukay-ukay business a kunada. Ay, na, wow. Suertem, Sabet. No kasta, original kadi, Manang? Wen, original daytoy. Mailakom iti nangina no kua. Repairek laeng ti zipper na. Wen a, zipper laeng met ti dadaelna. No mailakom dayta, di nagsubli a dagus ti puonam, adda pay sobrana. Ay na, naimbag laengen ta insubli ni Mari Nora kenka daytoy, Manang. Talaga a para kenka dayta, Sabet. Ay, nawaw. Apay a dika matagtagari dita, Nora, baket? Pampanunotek laeng ti ukay-ukay nga insublik ken Manang Carmen, Victor, lakay. Kunak man no dimo kayat nga ilako daydiay ta malugika. Nakitak ti post ni Mari Sabet iti Facebook itay. Ket adda natiambaanna a branded, lakay. Talaga siguro a suertena met, baket. No dimo koma insubli ken Manang Carmen, di sika koma ti suerte. Ay, dayta ngarud, lakay. Umapalak ketdin. Sayang daydiay, lakay. Kunakto met ngamin kenka a labam, ngem dika met dimngeg, sadutka met. Ania ngata no umutangak manen ken Manang Carmen, lakay? Amangan no makatiambaak met. Kalpasan ti inaramidmo, namnamaem pay laeng a pautangannaka. Ay, nawaw. Amangan no maasian kaniak, lakay. Padasem a, no mayat. Ngem no siak ti isu, saankan nga ikkan gapu iti inaramidmo. Ha! Ay, nawaw! Busy ka kadi, Manang Carmen? Ania ti masapulmo, Nora? Puskolak ti rupakon, Manang. Ay, nawaw. Ania ti masapulmo aya? Mabalin kadi a pautangannak manen? Ay, nawaw. Kalpasan ti inaramidmo, napuskol pay laeng ti rupam nga umay umutang. Amangan no isublimto manen kaniak no dimo magustuan ti kargana. Saanen a mapasamak dayta, Manang. Siguradoka? Narigat ngamin. Diak kayat ti makiap-apa kenka. No kayatmo, agdiretsoka laengen iti supplierko. Itedko ti numberna kenka. Awan met ti cashko a pagbayadko, Manang. Pautangannak koma. Promise, saankon nga aramiden ti kas iti inaramidko idi. Kasla saanak a mamati kenka, Nora. Siakto ketdi manen ti pagpanunotam iti dakes. Tapno makasiguradoka, agaramidka iti kasuratan, Manang. Ipapirmata ken kapitan tapno awan ti pagdanagam. Pagpanunotam pay a naimbag, Nora. Laglagipem, sugal met laeng ti agnegosio iti ukay-ukay. Saan a kanayon ket suerte. Ay, nawaw! Awan ti nalaka a negosio. Masapulmo ti gaget, diskarte ken laing tapno napintas ti pagbanagan ti negosio a binangonmo. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naimbag nga orasyo, papagayam. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Ania ti kunam, Leni, baket? Agbakasyon ni nanangmo ditoy lugartayo? Wen, Carlos, lakay. Isu ti imbagana itay immawag. Kailiwna kano ti apokona. Ayna wow. Oh, adda kadi parikut, lakay? Umay kano met agbakasyon ni nanang, ta awan ti kaduana idiay balay, baket. Dida met ngarud kayat ti mapan iti ayanda, manang. Awan parikut iti dayta, lakay. Adda met bakante a kuarto a pagturoganda. Tapno makapag-bonding met a dagiti agabalayan. Nabayag metten a panawen sipud naudi a nagkitada. Wen a, ngem malagipmo kadi ti saanda a nagkinaawatan idi, baket? Mano met a tawenen ti napalabas? Napakawanda met siguron ti tunggal maysa, lakay. Ay, kaano ngay nga agbiahe ni nanangmo? Inton Lunesto kano. Sige. Ibagak ken ni nanang ta inton Lunesto met nga agbiahe, tapno maminsan laeng nga agpasentroka. Ania ti kuna ni nanang? Adda kadi iti paradaan, Leni, baket? Asideg kano metten, lakay. Agrubbuatak ngaruden. Gumatangkanto iti masida, a. Ania a sida ti kayatmo, baket? Karne lattan. Dayta laeng? Wen. Nayunam a, ta adda da nanang a kaduatayo. No mabalin, 3 a kilo a baboy ti gatangem. Sige. Agrubbuatak ngaruden. No adda pay ti pagatangmo, i-text ka latta, a. Ay, unayka la ketdi metten, Leni, anakko. Oh, apay kadi, nanang? Adda kadi parikut? Apay met a dimo imbagbaga nga agbakasyon gayam ditoy dayta a Bebang? Nasayaat ketdi a, tapno makapag-bonding-kayo met nga agabalayan, nanang. Kasano a ma-enjoy-ko ti bakasionko no rupa dayta a Bebang ti makitkita? Apay, dimo kailiw ni abalayanmo, nanang? Pue, saan a pulos. Ayna wow. Agingga sa met ita ket nasakit ti nakemmo kenkuana, nanang. Ay wen, diak malipatan ti nasakit a balikas dayta a katugangam kaniak idi, anakko. Managuyawto met. Nabayagen daydiay, ngem diyo pay la gayam nalipatan? Ken no agburek ti darak no makitkitak ti panagruprupa dayta a tao. No ammok laeng nga agbakasyon ditoy lugaryo, ha? Saanak koman nga immay. Kunam la no asino met dayta a Salome. Kusilapannak ketdin a kasta. Dina met ngarud bagbagay ti agkusilap, ayna wow. Ania ti kunam, nanang? Mabusorak iti dayta a katugangam, Carlos, anakko. Apay a, adda kadi ti saanyo a nagkinaawatan? Ti kunana siguro, nalipatak ti imbalikasna kaniak idi. Ay, nanang, nabayagen daydiay. Sa maysa, agpadakayo nga adda ti nagkuranganna. Inuyawyo ti pisikal nga itsura ti tunggal maysa. Uray mano pay a tawen ti lumabas, diakto pulos malipatan ti kasdiay nga inaramidna. No adda laeng pagluganak, agawidak lattan. Kasangsangpetmo pay laeng, nanang. Enjoyem ketdi a ti bakasionmo. Tulonganka a mangidasar iti kanentayo, nanang. Siak laengen, Jeric, anakko. Mangiruarka iti plato ken kutsara. Wen, nanang. Adda man ti saludsodek, nanang. Ania dayta, anakko? Nakitak da Lola itay. Agkinkinnusilapda met. Ania? Wen, saanda pay nga agsarita. Apay a kasdiay, nanang? Ay, kua, anakko. Ikkannak man ketdi iti maysa a plato dita. Nakaidasarakon iti kanentayo. Ayabam da nanang ta mangantayon, Carlos lakay. Wen, baket. Mangan Mangantayo, Nanang. Umunakayo lattan a mangan, Carlos, anakko. Maymayat latta a no aggigidtantayo a mangan, Nanang. Amangan no mabuisitak laeng iti panagruprupa dayta a Salome. Diakto ketdi matilmon ti innapoy. Ay, nawaw, ni Nanang met. Na, ibatiannak lattan iti sidaek. Saanak pay met ketdi a mabisin a. Kunak man no nagbakasionkayo ditoy tapno ag-enjoy, Nanang. Koma a, ngem kasano a ma-enjoyko ngay no adda met dayta a Salome? Ha, ni Nanang met. Abalayan Salome, kunayo met, a? Kadagiti amin nga abalayanko, isu laeng ti kasta. Diak maawatan ti ugalina. Naidomdoma met. Da Nanang ngay, Carlos, lakay? Ibatiantayo kano ida iti kanenda, Leni, baket. Agpadada a na-pride. Shh! Kontrolem ta bosesmo, lakay. Amangan no mangngeg manen ni Jeric ket agsaludsod kaniak. Narigat ti agpanunot iti rason. Diak ammo kadagita nga agabalayan, baket. Kasano ngaruden dayta, lakay? Agbakasionda a kasta. Agkukulongda lattan iti siledda. Mabusor kano ni nanangko ken nanangmo. Kasta met ti kuna ni nanang kaniak, lakay. Kagurana met ni nanangmo. Baket? Ania ngata aya ti aramiden tapno agsubli ti nasayaat a linnangen dagiti agabalayan? Sakit ti ulo metten ti ipapaayda kadata. Gumatangak man iti asukar, Mare Mona. Dayta laeng, Mare? Wen, Mare. Ay, Mare Leni, adda man ti saludsodek kenka. Ania dayta, Mare? Nagbakasion gayam dagiti agabalayan dita balayyo, Mare. Kaano pay? Idi pay Lunes a simmangpetda, Mare. Parikutmi ngarud ken lakayko. Ay, nawaw. Apay met, Mare? Ket wen a, ta agingga ita ket kagurada ti tunggal maysa. Dida pay nakapag-move on idi iti panagapada idi kallaysami ken ni Carlos. Ay, nawaw. Nabayag metten daydiay, Mare. Mano a tawenen ti napalabas. Dayta ngarud ket, Mare. Mano a tawenen ti napalabas, ngem agingga ita gayam ket dida pay nalipatan. Dayta ti rigatna, Mare. Ala, urayem ti gatgatangem, Mare, ta isupotko la biit. Asino ti nagluto iti sinigang, Carlos, anakko? Ni abalayanyo, Nanang. Nagboluntario ngamin nga agluto. Isu met la gayam a. Ay, nawaw. Aniat' kayatmo a sawen, Nanang? Isu met la gayam a kastoy ti ramanna. Saan a naimas. Isublik laengen ta agsidaak lattan iti bugkong. Adda ita manen, Nanang. Kimmaro manen ti kina-pride-yo. Ket no naimas met, dayta met laeng ti sindami itay. Diak ngarud kayat ti ramanna. Anusak lattan ti agsida iti bugkong, ngem ti agsida ti inluto dayta a Salome. Ania? Natangken met toy innapoytayo, Leni, anakko. Shh! Ta ngiwatyo, Nanang. Amangan no mangngeg ni abalayanmo. Isu manen a pagapaanyo. Ket pudno met. Isu ti nagluto, ania? Dina siguro binantayan wenno kurang ti inkargana a danum. Ta ngiwatmo, kunak met, Nanang. Uray kitaem, anakko, half-cooked ti inlutona nga innapoy. Aginlalaing no agsasao, ngem kastoy met gayam ti lutona. Ay, awan a no kasta, Nanang. Talaga a saan a maurnos ti parikut iti nagbaetanyo. Uray saanen. Awan ti nasakit a bakrangko, Leni. Kitaem met a ti inlutona nga innapoy. Natangken. Kasano a kanen dayta ngay, ala man? Agpaanawakayo met a, Nanang. Ay, saan! Saanak a paabak iti dayta a bebang, ha? Inuyawna ti lutok a sinigang idi napalabas nga aldaw. Isu a saan a mabalin nga agul-ulimekak lattan. Makapaawangganas met ti agkape. Ay, nawaw, siak kadi ti patpatamaam dita, bebang. Adda kadi nangngegmo a nagan a Salome? Na, apay, Adda kadi ti dadduma a tao ditoy a diak makita? Ket no duduata met laeng? Ammom met la gayam, agsaludsodka pay laeng. Ammom, sika, Bebang. Idi pay nga an-anusak ti kasta nga ugalim, a? Ay, ket uray siak met, a. Apay ti kunam kadi ket kayatka nga agbalin nga abalayanko? Saan a pulos. Ket uray siak met, a, no mabalin laeng ti agpili iti abalayan. Na. Ania ti mapaspasamak ditoy aya? Ay, bagbagaam dayta a katugangam, Carlos, anakko. Ha? Mabalin kadi a no agapakayo ket adayo, tapno saan a mangngeg ti apokoyo. Aniat napasamak idi awanak, nanang? Dayta a Bebang ti nangirugi iti apa, Leni, anakko. Ay, nawaw. Kasta ti ipakpakitayo iti apokoyo? Apay a siak ti pangibagam iti kasta? Ket ti katugangam met ti nangirugi, anakko. Agpadakayo laeng, nanang. Awan nagdumaanyo. Saan a? Natangtangsit dayta a Bebang ngem iti siak. Asino ti natangsit, Lola Salome? Ay, kua, Jeric, apo. Oh, makitayo dayta, nanang? Ni Lola Bebang kadi ti pagsarsaritaanyo? Ay, saan met, Jeric, apo. Saan, Jeric, anakko. Kamali ti pannakaawatmo iti imbaga ni Lolam. Saan a ni Lolam Bebang ti pagsarsaritaanmi. Husto ni nanangmo, apok. Aya? Ti kumarek ti pagsarsaritaanmi. Ala, anakko, no awanen ti aramidem, mapanka iti sala. Maturogkan, ket ni, ania ti orasen, anakko? Makitam daydiay, nanang? Saanko met nga inggagara, anakko. Mamin-ano ngamin aya no agpinnakawankayon nga agabalayan? Mano nga aldawyon ditoy, ngem kasta pay laeng ti ipakpakitayo iti apokoyo. Ti kunayo pay, agbakasionkayo. Kasano ngay a ma-enjoyyo ti bakasionyo no kasta? Ay, pasensiakan, Leni, anakko. Pangaasiyo, nanang. Agpaanawakayo koma met, ta saankayon nga ubbing. Apay ngay a siak laeng ti pangibagbagam iti kasta? Bagaam met daydiay a Bebang a. Ibagakto ken ni Carlos, ta kasaritana met ni nanangna. Saan a nasayaat ti kasta nga ar-aramidenyo. Apay a saanka pay laeng a maturog? Ket rabiin, Leni, baket. Ay, kasano koma a makaturog datao? Ket inaldaw met ti panagap-apa dagiti agabalayan. Uray ni nanang, narigat met a makasarita, ta ipilitna met ti kayatna. Awan nagdumaanda, lakay. Agpadada laeng a mahilig nga agpinnabasol. Ania ngata aya ti aramidenta tapno maurnosta ida? Pinadasta met ida a kinasarita, ngem awan latta met. No paawidenta ngay ida, amangan no agbutengda, baket. Amangan no panunotenda a saanta a kayat nga agbakasionda ditoy, lakay. Siempre, itiambata no agapada manen. Makauma ti aganawa, baket. Nasakiten ti ulok ken lapayagko. Sige ngarud. Kasta ti aramidenta, lakay. Good morning, Leni, anak. Ay, nawaw. Ania ti ar-aramidem ditoy kusina, Bebang? Ket sika, ania ti ar-aramidem ditoy kusina, Salome? Umayak laeng agkape. Dakes kadi? Mabalin kadi a no agkapkapiak ket dika makigidgiddan? Urayem a malpas datao. Naglawa met ti lamisaan. Wen a, ngem diak ngarud matilmon ti kapek no kasta a makitkitak ti rupam. Saankon a parikut dayta. Na, talaga a kalkalabanennak. Ti kunam kadi ket nalipatak ti imbagam idi nga agruprupaak a babaonen? Ket uray sika met, ania ti imbagam kaniak? Nalaadak! Kasta gayam, a. Ay, annay, ibatam ti badaw! Ta no saan, ipungotka talaga! Ala! Lumabanka ta makitam! Baket, agriingka man, baket. pay laeng, lakay. Apay aya? Da Nanang, agbinbinnugkawda a bigbigatan. Ay, nawaw. Ania ti kunam? Da Nanangta, dagiti agabalayan, agap-apada manen. Ha? Daytoy ti para kenka. Ti kunam siguro, agpaabakak? Uray kasla drum ti kadakkelmo, saanak nga agpaabak kenka! Ay, unayen dagita. Awan lat ar-aramidenda no di agapa. Bay-am man, dimo ida anawaen para makita, a. Uray sika met, a. Kasano ngarud no agkinnabinda dita? Ay na, babbaketdan, lakay. Ammodan ti husto ken saan. Puonay metten no inaldaw nga aganawata. Ay na, talaga a natangsit dayta a Salome. Nanang, adda siguro ti naisawangmo a dina nagustuan. Ay, nawaw, isu ti nangirugi. No saanna nga ingguyod ti badok, saankami koma a naglaban. Kitaenyo man ta langayo, Nanang, o. Ah? Agsarmingkayo tapno makitayo. Naimbag ta saan pay a nakariing ni Jeric. Sigurado nga adu manen ti saludsodna no nakitanakayo nga agap-apa. Apay met a kasta, Nanang? Idi pay nga ibagbagak kadakayo a liklikanyo ti makiapa ken ni abalayanyo, ngem didak met ipangpangag. Sorry ngaminen, Ali, ni anakko. No sibibiag pay laeng daydi tatang, sirsermonannakayo manen. Kaskayo la ubbing iti kasta nga ar-aramidenyo. Naimbag pay ketdi ti ubbing a ta agpaanawa, dakayo ngay. Saanen a maulit, anakko. Ay, talaga a saanen a maulit, Nanang. Ituloddakayon ken ni Carlos. Ah, no kasta, paawidennakamin? Awan met laeng serserbiyo a nagbakasyon ditoy. Ta dayta agap-apa met ti ar-aramidenyo. Ay, talaga a saanen a maulit, anakko. Promise, diak pay kayat ti agawid, Lene. Ammom met, awan ti kaduak idiay balay. Nanang, agimpakekayon. Aniat' kayatmo a sawen, Carlos? Itulodkayon idiay sentro ta agawidkayon. Awagak ni Manang ta sukonendakayo idiay paradaan. Ay, diak pay kayat ti agawid, anakko. Ket no dayta agap-apa ti ar-aramidenyo nga agabalayan? Ay, saanen, saanen a maulit. Promise. Grabekayo. Siguradokayo kadi? Wen, no kayatmo, kasaritak ni abalayan Salome. Urnosenmi ti parikutmi iti nagbaetanmi nga agabalayan. Pasensiakan, abalayan Salome. Ay, uray siak. Kayatko met ti agkiddaw iti pammakawanmo, abalayan Bebang. Napakawankan, abalayan. Ay, siak ngay, napakawannak kadi met? Ay, wen, abalayan. Agpadata met a nagkammali. Isu a rumbeng laeng nga agpinnakawanta. Ay na, agyamanak la unay, abalayan. Ala, agtugawka ta itimplaanka iti kapem. Ay, ikua. Ay, saanen, abalayan Bebang. Nakababain met kenka. Ay, okay laeng kaniak, abalayan. Peace offering ko metten kenka, a. Sige, sika ti makaammo. Ay, siakto met ti agluto iti pammigattayo. No kasta koma, kanayon, di met koma. Awanen ti pagsakitan ti ulomi nga agasawa. Ay na, pasensiakayo manen a, Carlos, Lene, biddutmi nga agabalayan. Ala ngarud, aramidenyo no ania ti rumbeng nga aramidenyo. Inton madamdama, agpikniktayo idiay beach tapno ma-enjoyyo met ti bakasionyo, a. Ikariyo laeng, a, nga saankayon nga agap-apa. Ay, saanen a talaga, anakko. Mangrugi ita, friends kami manen ken abalayan Bebang. Ay, nawaw! Sursuruem ti mamakawan tapno saanen a dumakkel ti gulo. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ayna wow! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naimbag nga orasyo, papagayam. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Adu manen ti tao iti waiting shed a malabsanmi ken ni Gardo. Kasla nauneg met ti pampanunotem, Elsa, baket? Ay, mudtoyen ti maysa nga eco bag. Tulonganka, lakay. Ayna wow, itawam pay, baket. Makitak ngamin a marigatanka, isu a tulongankan. Saanen, baket. Kabaelak met. Agawaam ketdi ta ni adu ti tao a makakitkita kadata. No kasta, kayatnak laeng a tulongan gapu ta adu ti tao. Kasta kadi, baket? Ay, awanen ti adu a sao. Mudtoyen ta maysa nga eco bag, kunak. Ken dika man agmisuot a kasta no adu ti tao a makakitkita kadata. Ungisemka met a. Umunakan nga agawid, Gardo. Apay sika, baket? Saanka pay kadi nga agawid? Adda laeng papanak. Sadino? Ay, saludsodem met aminen. Dumagasak iti ayan ni Kumare Lily. Pakumustaak laeng ti kumare. Saanka kadi pay a mabisin? Ayna wow, siempre, mabisinak. Isu ngarud nga umunakan nga agawid tapno makalutokan. Ania? Wen a, tapno dayta mangan laengen ti aramidek inton agawidak. Adobo ti ilutom a, isu ti kayatko a sidaen. Mabalin met nga inton malem a mapanka iti ayan ti kumarem, baket? Ayna, amangan no busy daydiay inton malem. Ay, wen gayam, adda ti susi iti flower pot nga asideg iti ridaw. Amangan no dimo manen makita. Sadino ti naggapuam, Mare Elsa? Napankami nakitienda ken lakayko, Mare Lily. Ayna wow. Ayan kay ni lakaymo, Mare? Diak met makita. Immunan a nagawid, Mare. Ania? Saankayo a nagkuyog? Nagkuyogkami, ngem immunan a nagawid. Tapno adda ti agluto iti pangaldawanmi. Nangruna ket awan ni Nanang idiay balay. O, di manganto laengen ti aramidek no agawidak, Mare. Tulongam koma met piman ni lakaymo a, Mare. Kabaelanna dayta, Mare. Unaykan, Mare. Sweet kayo no addakayo iti ruar. Ngem no addakayo iti uneg ti pagtaenganyo, andersa met ni lakaymo. Shh! Ta ngiwatmo, Mare. Amangan no adda ti makangngeg iti dayta nga ibagbagam. Anianto laengen ti panunoten dagiti tattao ngay? Ayna wow, nakaturog manen dayta a Gardo. Gardo! Agriingka man dita! Daka, baket. Agriingka ta adu pay ti nasken a maaramid. Nakalutoak metten, baket. Kayatko lang ti aginana. Ta agsibugak manen iti nateng a mulatayo inton malem. Dimo kadi makita ti naurnong a murengtayo, a? Ania kayatmo a sawen, baket? Ania koma pay? Aglabaka, a? Ayna wow, di la mabalin a sika pay laeng ti aglaba, baket? Apay koma nga aglabaak ket addaka met? Apay, agrekreklamokan? Ibagam a no naumakan. Saan met, baket. Saan a kasta ti kayatko a sawen. Ibagam no naumakan. Nalakaak met a kasarsarita ket. Ay, sige, sige, sige. Aglabaak ngaruden. Tapno awan ti maibagam kaniak. Iti malikudan ti balay ti paglabaam, tapno sigurado nga awan ti makakita kenka. Wen. Sika met laeng ti katawaanda no makitada nga aglablabaka. Baket, agrubbuatakon. Ti bilinko kenka, a. Wen. Diak kayat a marabianka. Nalawag kadi? Wen, baket. Ammok daytan. Siguraduem laeng ta talaga a makaramanka kaniak no maammuak nga adda metten ti kalokuan nga ar-aramidem. Wen kadi, sikanto ti mangihanger iti murengtayo a linabak a. Padasem ti marabian, talaga a maturogka dita ruar. Saanak met a marabian no awan ti makagapu, baket. Sika ketdi met. Nakitak met a nagkuyogkayo ken baketmo idi naminsan nga aldaw, Pare Gardo. Ha? Napankami nakitienda, Pare Andres. Nakitak a mayat ti isimo, pare. Madlaw a nalagsakka. Nagasatka la unay ken baketmo, pare. No ammom laeng, pare. Ania ti kayatmo nga sawen, pare? Ay, kua, pare. Awan gayam. Awan ti kayatko a sawen. Adda kadi ti ilimlimedmo, pare? Ania kadi dayta? Awan met ketdi, pare. Lipatem laengen nga adda ti imbagak. Ay, nawaw. Sige, Pare Andres. Agpatuloyakon. Nasken a makasibugak a dagus, ta saan a mabalin a marabianak, pare. Mabiit laeng, pare. Ha? Adda kadi pay ti ibagam, pare? Kasangay ti kakaisuna nga anakmi inton Sabado, pare. Umaykayonto a ibagam ken Mali Elsa. Kitaem a, mapanta laeng maki-birthday iti ayan ni kumparem. Ay, nawaw. Wen kadi, baket? Diak kayat nga agsiatka manen idiay, a. Sigurado nga adda ti arak idiay, baket. Saan met a maliklikan. No adda, masapul nga agsiatka? Nakababain met ken Pare Andres no saan nga agsiat, baket. Ay, nawaw. Saan a siak ti padpadasem, sika, Gardo. Maminsan laeng met, baket. Ania a maminsan laeng? Ket pudno met. Saanakto pay a rummuar no kasta nga adda ti ayabda a siat. Ita laeng met manen. Sige. Agsiatka, ngem tallo laeng a siat. Dimo padasen a sobraan, ta talaga a makaramanka kaniak no agawidta. Istriktoka la unay met iti asawam, Elsa, anakko. Ay, nawaw, nasken nga agbalinak nga istrikto, nanang. Amangan no mauma ni Gardo. Nanang, no saanko nga istriktoan dayta a Gardo, ay, awan lat ammokon. Bilib dagiti kalugarantayo. Ta sweet kayo no addakayo iti ruar. Ngem no agawidkayo ditoy balay, awan ti aldaw a dimo pagsasawan ni lakaymo. Isu ngarud a ditoy ti kayatmi a pagnaedan, nanang, ta adayo iti kaarruba. Ay, kitaem a, dimo sobsobraan, anakko. Amangan no mauma ni lakaymo. Amangan kunak no isukatnaka. Mabalin kadi a buloden ni Pare Gardo, Mali? Buloden? Ayabak koma ti kumparek ta agsiatkami man a dua. No okay lang kenka, a. Saanen, Pare Andres. Okayek met laeng ditoy. Ken awan ti moodko nga agsiat ita, pare. Ay, nawaw, sika ketdi met, Gardo lakay. Mapanka a no kayatmo. Okay laeng met kaniak. No kasta, Mali, palubosam ni Pare Gardo nga agsiatkami? Ibagak kadi no saan nga okay. Ay, nawaw, agyamanak la unay, Mali Elsa. Awan ti aniamanna, Pare Andres. Hey, Pare Gardo, ania pay laeng ti ul-ulayem ngay? Tumakderka la, pare. Intan! Talaga a nagasatka ken baketmo, Pare Gardo. Nakpintas, naanos, ken sweet pay kenka. Ay, nawaw. Pare, dinak metten pagan-ano. Ni baketmo met ti bambantayam. Dika madanagan, saanda nga italay ni Mali Elsa. Kua ngamin, pare. Sika metten ti agsiat a, pare. Nabayag metten sipudna udi a nagsiatta. Dika madanagan, ta uray mabartekka, adda met nakumari a mangiawid kenka. Adda pay katugangam, pare. Pare, no ammom laeng. Ti ania, pare? Saan a mabalin a mabartekak, pare. Pinalubosannakami ni baketmo, pare. Ta ngiwatmo, pare. Amangan no mangngegna ti pagsarsaritaanta. Pinalubosannak laeng agsiat ta addaka, pare. Ngem no agawidkami, kaasiakto manen a masermonan, pare. Ammom ti kayat a sawen ti okay laeng ken baketko, pare. Ania ngay daydiay okay laeng, pare? No okay laeng kunana, ay na, agbutengkan, pare. Ta doble meaning ti okay laeng kenkuana. Ania? Ay. Ay, nawaw. Ice candy sa met ta ginatangmo, Mare Lily. Bigbigatan. Wen a, ta na-hangover ni lakayko, Mare. Sinobraanna manen ti ininumna idi birthday ti anak da Pare Andres. Ay, nawaw, apay pay laeng a gimmatangka, Mare? Ay, kaasi met a no baybay-ak, Mare Elsa. No siak ti sika, binaybay-akon, Mare. Ania? Isu a diak kayat nga uminum iti arak dayta a gardo, Mare. Asino ti banbannogenda a mangasikaso kadakuada no kasta a mabartek ken ma-hangover da? Istriktoka la unay met ken lakaymo, Mare. Ay, wen a, Mare. Agtepteppelak laeng no addakami iti sangoanan ti adu a tao. Ngem no agawidkami, ay, talaga a pagsasawa, Mare. Ay, kaasi met ni lakaymo, Mare. Sweet ka kenkuana no addakayo iti ruar. Ngem no agawidkayo, pagsasawam met. Ay, kitaem a, Mare. Amangan no mauma ni lakaymo. Sadino ti ayan dayta a gardo, Nanang? Madama nga agin-inana, Elsa, anakko. Ay, nawaw. No kasta, naturog manen? Nabannog siguro a, ta naggapu iti gardenyo itay, anakko. Awan met ti kunana a tarimaanenna ti ridawtayo. Imbagak met a lansaanna. Saan met a rush dayta, anakko. Ay, Nanang, talaga a madadael dayta a ridaw no mabaybay-an. Kaanonto a malansaan dayta? Ay, unayen ti kasta a tratom iti asawam, anakko. Paginanaem met diay tao, a. Saan a gapu ta naanus ni Gardo kenka ket abusuem met. Ha? Ti ibagana ketdi, iyur-urayna dayta a trabaho kaniak. Sadino ti ayan ti martilyo, Nanang? Ta lansaak man laengen. Nalansaan met gayam ti ridaw, Elsa, baket. Nalpasen a. Awan met ti kunam nga aramidem. Dika agunget a, baket. Makauma ti kasta, Gardo. Naturogak itay ta nabannogak a nagbunag. Dayta! Dayta ti paglaingam! Awan lat ibagam no di nabannogka. Pasensiakan, baket. Kayatmo kadi ti agkape? Itimplaankan. Saanen! Nagkapekami ken ni Nanang itayen. Kaguranak kadi? Asino ti saan a gumura no kasta laeng, a? Tunggal adda ti ipaaramidko, nakabumbuntogka. Pasensiakan, baket. Saan laeng met ngamin a maymaysa ti trabahok. Agrekreklamoka, a? Ay, saan met, baket. Saan. Ibagbagak laeng tapno saanka nga agunget. No naumaka, pumanawkan. Makauma ti kasta nga ug-ugaliem! Pasensiakan iti anakko, Gardo. Sika met gayam, Nanang. Nay, agsangsangitka kadi? Ay, kua, Nanang. Saan met. Dika aglibak. Uray dimo aklonen, madlaw met. Masaksakitanak laeng ngamin, Nanang. Diak ammo no apay a kasta ni Elsa kaniak. No addakami iti ruar, sweet la unay kaniak. No addakami ditoy balay, Nanang, awan ti aldaw a saannak a bugkawan. Kanayonko met a bagbagaan, ngem dinak met laeng ipangpangag, anakko. Diak ammo no ania ti rumbeng nga aramidek, Nanang. Kanayon nga ibaga dagiti tattao a nagasatak ken baketko, ngem diak met marikna. Ania ngata no umadayoka pay laeng, Gardo? Bareng isu ti pagnakman ni Elsa. Sadino ti napanan ni Gardo, Nanang? Apay a sapsapulem ket pinapanawmo ngarud? Agnaeden iti kalapaw iti gardenyo. Ay, nawaw. Apay kano, Nanang? Ay, no ammom laeng, anakko. Ti ania manen, Nanang? Nakitak nga agsangsangit ni lakaymo. Dika kadi maasian kenkuana? Ania? Nagsangit ni Gardo, Nanang? Oho, adda aya met ti lalaki nga agsangit? Napunnoan siguro metten a. Maasianka koma met iti asawam, anakko. Sika man laeng ti pagsaludsodak, Mare Lily. Ania ti saludsodem, Pare Andres? Pudno kadi diay nadamagko a nagsina kano da Pare Gardo ken Mare Elsa? Isu met ti kuna ni Nana Minda. Ay, nawaw. Apay kano ngay, Mare? Ket nasayaatda met idi immayda naki-birthday idiay balay. Wen a, ta aglablabes kano met ni Mare Elsa. Aglablabes? No addada ken ni Pare Gardo iti ruar, sweet da. Ngem no nagawidda, uray la inaldaw a bugbugkawanna ni lakayna. Aya, isu met la gayam a kasdiay ti nakuna ni Pare Gardo idi nagsetkami. Ita, maawatakon, Mare. Ayyo, kaasi met gayam ni Pare Gardo no kasta, Mare. Mingmingmingam met lattan ti makan, Elsa, anakko. Saanak a makapangan, Nanang. Ay, nawaw. Apay met? Kailiwko ti asawak, Nanang. Kailiwmo ita, dimo makita ditoy balay. Ngem no adda ditoy, kanayonmo met a pagsasawan. Maikawaak ngarud, Nanang. Nairuamak nga isu ti aggagao iti kanek. Pinapanawmo. Sa ita, ibagam a maikawaka? Saanka a maaw-awatan, anakko. Nay, nasapaka met, Mare Elsa. Sadino ti papanam? Iti gardenmi, Mare Lily. Ay, nawaw. Kailiwmon sa met ni lakaymo, Mare. Wen ngarud, Mare, maikawaakto payen. No apay ngamin a kasdiay ti tratom kenkuana a, Mare. Diak pulos impagarup nga aramidenna ti kasdiay, Mare. Adda met rikna ni lakaymo a masaktan ken mapunnoan, Mare. Dayta ti biddutko, Mare. Isu nga aramidek ti kabaelak a mangay-ayo ken lakayko. Ay, nawaw. Ania ti ar-aramidem ditoy garden, Elsa, baket? Immayak ta kailiwkan, Gardo. Ania? Mabalin kadi nga agawidtan idiay balay, lakay? Maikawaak ngamin. Maikawaka a talaga, a. Ta awan ti bugbugkawam. Saan a kasta, lakay. Maikawaak ta awanka a mangasikaso kaniak. Pangngaasim, lakay, agawidta koman. Agawidak, ngem iti maysa a kondision. Ania dayta a kondision, lakay? No kasanoka a ka-sweet kaniak no addata iti ruar, ken no adu ti makakitkita kadata, kasta koma met iti uneg ti pagtaenganta, baket. Kanayon ngamin nga ibaga dagiti tattao ti, "Nagasatka ken baketmo," kunkunada. Ngem iti kasta nga ar-aramidem, baket, diak pulos marikna a nagasatak, baket. Pakawanennak, lakay. Ikarik, saanen a maulit ti napasamak. Manipud ita, ipariknak kenka a nagasatka a siak ti naasawam. Ay, nawaw! Tratuantayo a nasayaat dagiti asawatayo, iti uneg man ti pagtaengan wenno iti sangoanan ti adu a tao. Liklikantayo dagiti agkakasakit a balikas a mabalin a pakasairan ti riknada. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naimbag nga orasyo, papagayam. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Ayna wow, diak metten makita ti basura iti malikudan ti balay, Juana. Ay, imbasurakon a, unayka la ketdi metten, Bone. Usarem man met ta panunotmo. Common sense, Bone. Common sense. Ket ibagam laeng a dika agunget. Agsalsaludsodak iti nasayaat. Asino ti saan a makaunget no kasta laeng? Saludsodem metten amin kaniak. Dakes gayam ti agsaludsod ita panawen. Kasla dimo met ngamin us-usaren ta common sense mo. Sadino ngarud ti nagbasuraam? Iti basuraan a, sadino koma pay? Sadino ngarud? Amangan no ikkannak man iti pagsakitan ti ulok a. Ayna wow! No imbagak nga imbasurak, imbasurak! Dimon saludsoden no sadino. Ti napateg ket saanen nga agkaiwara dita malikudan ti balay. Nakababain kadagiti lumablabas. Narabiianka met, Anton, lakay? Wen, ta dinalusak metten ti imbasurada iti kanal nga asideg ti dalantayo, baket. Ania ti kunam, lakay? Adda nagbasura iti kanal nga asideg iti dalantayo? Dayta ngarud, baket. Naglalaok pay ngarud. Ayna wow. Asino met ngay dayta, lakay? Diak met ammo no asino, baket. Madanaganak laeng. Ta amangan no panunoten da kapitan a siak ti nagibasura. Sa pay kagawadak, Jem. Adda met karatula nga inaramidyo, lakay? Adda a, ngem dida met pagan-ano. Nagdakkel ti no dumping of garbage a karatula. Ngem agbasurada latta met. Ay, unayen ti tattao ita. Simple laeng a paganurotan ngem dida maaramid. Saan laeng a namnaminsan a napasamak ti kastoy. Makauman. Agreportka ken ni Kapitana, lakay, tapno maaksionan a dagus. Kasta ti aramidek, baket. Siak la a kanayonen ti mabambannog nga agdaldalus iti basbasurada iti daydiay a kanal. Adda manen ti parikut, Kapitana. Ania dayta a parikut, Kagawad Anton? Adda latta ti agbasbasura iti kanal, Kapitana. Ayna wow. Ket no kadaldalustayo laeng, adda pay met karatula nga inaramidtayo. Natangken ti uloda, Kapitana. Saan laeng a namnaminsan a dinalusak ti kanal iti asideg ti dalanmi. Asino met ngata dayta nga awanan bain nga agbasbasura iti kanal? Dayta ti saanko nga ammo, Kapitana. Immayak laeng nagreport ta amangan no nakitayo ket panunotenyo a dakami ti nagbasura. Inton panagtutudo, datayonto manen nga opisial ti pabasolenda. Amangan kunak no nakitam ti nagbasura iti kanal nga asideg iti dalanmi, Mare Glory. Ay, napasensiakan, Mare Brenda, ngem diak met ammo. Inranada siguro ti nagbasura idi awan ti tao, Mare. Narabiian manen ni lakayko idi kalman ta dinalusanna ti basurada. Nagreklamo ngaruden ni lakayko, Mare. Naglawa ti karatula a no dumping of garbage idiay, Mare. Nalawa nga agpayso, ngem dida met pagan-ano, Mare. No pagbasuraanda ti kanal, datayonto met laeng ti nakakaasi inton panagtutudo. Ay, nakunam pay, Mare. Natangken ti uloda. Ngem no adda dakes a mapasamak, ibagada nga awan ar-aramiden dagiti opisiales ti barangaytayo. Saan siguro a maawan dagiti tattao a kasta, Mare. Perhuisioda iti entero a barangay. Nakunam pay, Mare. Mairaman ti bumarangay iti kasta nga aramidda. Kumusta ngay, lakay? Nakasaritam kadi ni Kapitana? Wen, baket. Ket ania ngay ti kunana? Makaunget a, ngem awan ti maaramidanmi. Ta saantayo met nga ammo no asino dayta a nagbasura. I-suggest mo kenkuana ta agpa-meeting-kayo, lakay. Ay, wen nga agpayso. Mayat ta napanunotmo. Saan a mabalin a baybay-antayo dagita a dugyot. Gapu ta awan agbambantay, pagbalinenda metten a basuraan ti kanal. Adda met ti naaramid a pagbasuraantayo, tapno saan koma nga agkaiwara. Ngem ti met sadutda ti ipakpakadda. Salbag dagiti dagita. Mayat nga agpayso ti napanunotmo, Kagawad Anton. Nasken nga agpa-meeting-tayo kadagiti bumarangay. Tapno mapalagipanda manen, Kapitana. Isuna laeng a no manmano manen ti umay maki-meeting. Nasaysayaat no pagmultaentayon dagita a sakit ti ulo, Kapitana. Kasta ti aramidentayo, tapno adda pagnakmanda. Asino ti mapanda banbannogen nga agdaldalus iti basurada? Makauma met ngamin no kanayon, Kapitana. Siak met ti mabannog. Ibagam kadagiti padam a kagawad nga agmi-meeting-tayo inton malem. Pagsasaritaantayo ti maipapan iti dayta a basura. Pagsasaritaantayo met laeng no ania ti ipa-meeting-tayo kadagiti bumarangay. Areglado, Kapitana. Adda kano ti meeting idiay barangay hall, Juana, baket. Mabalin kadi a sika pay laeng ti maki-meeting ta napateg met ti lakadko idiay sentro? Ay, nawaw. Ania kano manen ti pagmi-meetingan aya? Meeting met a kanayon. Maipapan kadagiti basura, baket. Ay, talaga, yam. Mapanka a, tapno updated ta no ania ti ipa-meeting-da. Dayta ketdin ti pagbambannogak. Maturogak laengen no awan ti aramidek. Ay, nawaw. Maki-meeting-ka, ta mano nga oras laeng met daydiay. Makita inton madamdama no gumagetak a. Mabiit laeng, Tata Boni. Ne, sika met gayam, Glory. Adda ti meeting idiay barangay hall ita, Tata. Napateg ti pagsasaritaantayo. Kayatko koma ti mapan, ngem nairana met nga adda met importante nga ilakadko idiay sentro. Ni Nana Juana ngay, Tata? Saan met a sigurado no mapan. Makitanto kano no gumaget. Bareng makaumay a, Tata. Wen ngarud, balasangko. Narigat ti saan a dumar-ay kadagiti kakasta a meeting. Ay, pudno la unay, Tata. Sakit ti ulo met ngamin dagiti dadduma a kabarangayantayo. Pagbalinenda a basuraan amin a suli. Manmano laeng manen ti naki-meeting, Mari Brenda. Uray da Tata Boni ken Nana Juana, dida met immay. Nakasaritak ni Tata Boni itay agsapa, Mare. Adda kano ti napateg a lakadna idiay sentro. Ni Nana Juana koma a. Isu koman ti immay. Awan met ngarud, Mare. Sapay kuna ni Kapitana itay nga agmulta dagiti matiliwanda nga agbasura iti saan a husto a pagbasuraan. Wen a, ta adda met piman ti inaramidda a pagbasuraantayo, tapno saan a komporme la ditan ti pagbasbasuraan. Basolda met laeng a no matiliwda. Sabagay a, naipa-meeting metten dayta idi. Adda metten karatula nga inaramid ti barangay. No natangken ti uloda, adda metten kadakuada a. Ania ngay ti inpa-meeting-da idiay barangay hall, Juana, baket? Basura kano met. Ay, nawaw. Apay nga adda ti "met"-na? Dimo ibaga a saanka a naki-meeting? Saan a ta nakaturogak met. Ania? Ay, dika madanagan ta kinasaritak ni Cecil a kaarruba itay. Ti kunana, maipapan kano iti basura. Isu met a kanayon ti pa-meeting-da. Ay, unaykan, baket. Sabali latta a no sika ti naki-meeting. Nangngegmo koma amin nga inpa-meeting da Kapitana. Ket reliable source met ni Cecil a kaarruba. Ania koma ti nagdumaanna ngay, lakay? No ania ti pinagmimitinganda, isu met ti imbaga ni Cecil kaniak. Ala, agtugawka ketdi, ta ibagak ti imbaga ni Cecil kaniak. Ay, nawaw. Dimo kadin isuot daytoy a badom, Boni, lakay? Apay no saanko nga usaren? Ibasurakon tapno saan nga agkaiwara ditoy balay. Ne, ne, ne. Kitaem ti pangibasbasuraam a baket. Ay, nawaw. Saanen a masapul a palagipannak, Boni. Ammok ti ar-aramidek. Iti basuraan nga inaramid ti barangay ti pagbasuraam. Wen, ammok. Wenno saan, ibatim dita ta ibasurak no mapanak iti bangkagta. Di bale ta malabasak met ti basuraan, okay? Siak lattan. Nasken a maibasura ita met laeng, ta nasakit ti matak a makakitkita kadagiti basura nga agkaiwara ditoy balay. Ne, ania ngay ta inyawidmo a nakasako, lakay? Talaga a sakit ti ulo ti dadduma a bumarangay, baket. Ay, nawaw. Ania dayta aya? Imbasurada manen iti kanal a. Ania? Kalkalpas laeng ti meeting, adda a dagusen nagbasura? Wen ngarud, baket. Kayatda siguro ti agmulta. Agurayka. Kitaek man ta sako, lakay. Apay kadi, baket? Ammokon no asino ti nangibasura iti dayta, lakay. Ha? Kasano met a naammuam? Adayta ne. Adda nakasurat iti sako. Juana B, kunana. Ay, wen. Apay diak nakita dayta? Ket no nagbassit met ngamin, kasano koma a makitam ngay? Ne, kitaem. Mailasinko daytoy a t-shirt, lakay. T-shirt daytoy ni Nana Juana. Ne, uray toy long sleeve. Nakitakon nga insuot ni Tata Boni. No kasta, dagiti gayam agassawa ti maysa nga agbasbasura iti daydiay a kanal, baket. Mapankayo idiay barangay hall ta agsasaritatayo, Tata Boni. Ay, nawaw! Awan met ti ammok a basol, Kagawad Anton! Nakitami ti badbado nga imbasurayo iti kanal, Tata. Ha? Ania? Ibagam ken ni Nana Juana nga umayto met tapno mangngegna no aniaman ti pagsasaritaantayo. Ay, mabiit laeng, Anton. Amangan no nagkammalikayo laeng. Ammomi a dakayo ti naggapuan daydiay a basura, Tata. Ta nagan ni Nana Juana ti nakasurat iti sako, ken nakitami a badoyo ti linaon ti sako. Ania? Inton malem nga agsasaritatayo, Tata. Umaykayonto, a. Ania kano manen ti ipamiting dagita nga opisyales, Boni, lakay? Sadino ti nangibasuraam iti daan a badota, a? Iti basuraan, a. Apay ngarud a nakuna ni Kagawad Anton a basurata ti naalada iti kanal? Ay, awan ammok dita. Agpudnoka man! Maysaka kadagiti sakit ti ulo ditoy barangaytayo, ania? Ay, kua, lakay. Ibagam ti pudno ta awan ti pagbayadta iti multa. Ay, wen. Wen, lakay. Diyos ko. Ay, nawaw. Idi pay nga ibagbagak kenka nga iti husto a pagbasuraan ti pagbasuraam. Ngem apay nga iti kanal pay laeng met? Dimo kadi nakita ti nalawa a karatula, a? Ay, saan met nga iti ayan ti mismo a karatula ti nagbasuraak, lakay. Iti asidegna laeng. Napo, a, Juana aya. Siak ti sumakit ti ulona iti kasta a panagsungsungbatmo. Pudno kadi, Mare? Adu ti natiliwda a nagbasura iti kanal. Isu met ti kuna ni lakayko, Mare Glory. Ay, dagita siguro dagiti saan a nakimiting, Mare. Nalabit a kasta. Agraman da Tata Boni ken Nana Juana. Ulitem man ti imbagam, Mare. Agraman da Tata Boni ken Nana Juana, kunak. Amangan no pagmultaenda dagidiay. Ay, nawaw. Ni Nana Juana siguro manen ti mastermind dita, Mare. Ay, asino pay koma ngay, Mare? Kanayon met piman a mairamraman ni Tata Boni kadagiti kalokuan ni Nana Juana. Ay, kaasi diay lakay, Mare. Sakit ti ulo ti naasawana. Ay, nakunam pay, Mare. Pasensiakayon, Juana, Boni, ngem nasken nga agmultakayo. Mano ngay, Kapitana? 2,000, ta isu met ti napagmimitingan. Ay, nawaw. Nagdakkel metten ta 2,000, Kapitana. Ay, awan ti mabalintayo. Ta kas nakunak itayen, dayta ti napagmimitingan. Di la mabalin a warning pay laeng, Kapitana. Idi pay a sangkaibagami nga agbasuratayo iti husto a pagbasuraan. No ulitenyo manen ti inaramidyo, dakdakkel pay ti multa a bayadanyo. Ay, nawaw. Pagkuartaanyo manen a. Ta ngiwatmo man, Juana. Ket pudno met, pagkukuartaandatayo laeng. No saan a kastoy ti aramidenmi, awan a. Basura everywhere metten ti barangaytayo. Datayo met laeng a bumarangay ti kaasi. Oho! Dayta pagkuartaanyo ketdi ti ammoyo. Agpapadakayo a rupat kuarta. Umunakan idiay ruar. Dakami pay laeng ken Kapitana ti agsarita. Inkan! Ay, nawaw. Apay nga innalam pay laeng dayta a basura a bunay? Iyawidta a. Saan met a basuraan ti barangay hall. Na. Saan a nasayaat ti kasdiay a panagsasaom ken Kapitana a. Ket pudno met ti ibagbagak. Isu a pinagmultadatayo ta kuarta ti kayatda. Saandata a pagmultaen no iti husto a pagbasuraan ti nagbasuraam. Oho, agasem man diay 2,000, kemanotayo a nagmulta. Agsardengka met! Nakababain kadagiti tattao a makangkangngeg iti dayta a ibagbagam. Ala, ituloytanto ti agsarita idiay balay. Nasalawko da Tata Boni ken Nana Juana dita dalan, lakay. Ania ngay ti kunada? Agtatalnada met. Ni Nana Juana, kasla makaunget. Nagpartak a magna. Pinagsasawanna ngarud ni Kapitana idiay barangay hall itay, baket. Ay, nawaw. Nagtured man. Inramanna pay piman ni Tata Boni. No kasta, isu a talaga ti nagbasura iti kanal. Wen, baket. Isu ti nagbasura, ngem isu pay laeng ti nareklamo. Pagkukuartaanmi kano manen dagiti bumarangay. Ket isu met ti napagmimitingantayo a bumarangay. Diak ammo iti dayta, Nana Juana. Saanna a suroten dagiti pagannurotan a maipatpatungpal. Inton mamulta, ibagana a rupat kuarta dagiti opisial. Ay, no kasano met ti kinaanus ni Tata Boni, isu met ti kinatangsit ni Nana Juana. Naimbag kunam a, ta nakapagteppel ni Kapitana itay, baket. No saan, amangan no nakaraman dayta a Nana Juana. Talaga a rupat kuarta dagita nga opisiales. Ay, nawaw. Agsardengka man sika, Juana. Agasem ngay ti 2,000 a binayadanta para laeng iti dayta a basura. Isu ngarud ti napagmimitingan. Apay a dimo maawatan dayta? Dayta ti ibagbagak, pagkuartaanda manen datao. Ho! Dika agsao iti kasta, ta basolmo met laeng, inramramannak pay. Sigurado a dakkel manen ti kupit dagita. Adda ngarud pammaneknekmo kadagita nga ibagbagam, baket? Saanen a kasapulan, ta adda metten iti sangoanantayo ti ebidensia. Awan lat ammoda no di multa, multa, multa kanayon. Awan datoy. Dika mabuteng no sika ti kasuanda. Apay koma? No ania la ditan ti lawlawatem. Panunotem a naimbag, baket. Saanta nga agmulta no inaramidmo ti husto. Dayta ti diak kayat nga ugalim, ket. Sika ti dina ammo ti agtungpal iti pagannurotan. Inton kuan, sika ti agreklamo. Ay, sus, agbalbaliwkan, Juana! Amangan no saanta a makabayad iti multa inton sumaruno, ket pagbaludanton ti pagturongam. Salbagka! Ay, nawaw! Agbalintayo koma a good citizen a makuna. Agtungpaltayo kadagiti pagannurotan ti barangaytayo, ta para met laeng dayta iti pagsayaatantayo. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naimbag nga orasyo, papagayam. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Madlaw a nabambannogka manen unay, Sina, baket. Wen ngarud, lakay. Nasaysayaat sa met no mangalata iti katulong. Ay, ket wen a no kasapulan, baket. Uray naka-work from home-ak, kasapulak latta ti kadua ditoy balay, lakay. Mayat nga agpayso dayta a napanunotmo, baket. Tapno makapag-inanaka met a. Ay, pasensiakan, lakay. Diak ngaminen masango ti agdalus ken aglaba. Ta ammom met nga adda ti trabaho, ken adda ni nanang a masapul nga asikasuek. Wen, maawatanka, baket. Di bale a, ta adda met ti kuarta. Kabaelanta ti mangala iti katulong. Mano ti kayatmo aya? Umanayen ti maysa, lakay, tapno adda laeng ti katulongak. Mabalin met a dua no kayatmo. Ayna wow, sobra ti dua, lakay. Umanayen ti maysa kaniak. Naimbag laeng nga adda ti katulongak ditoy balay no kasta nga awanka. Adda kadi nakasaritam a mayat nga agtrabaho kadata, Sina? Awan pay ngarud, Patrick, lakay. No kasta ngarud, uray ni Joanna lattan. Asino a Joanna, lakay? Ti sigud a babaonen da manang a. No nagaget ken mapagtalkan la ketdi, apay ketdi a saan? Nagaget daydiay, baket. Naanus pay. Saan a nareklamo, basta itrato a nasayaat. Ala man ngarud, ibagam nga umay ditoy balay tapno makapagsaritakami a dua. O sige, kaano nga agsaritakayo? Inton Sabado, ta isu ti free time ko, lakay. Maanusam ngata dagiti trabaho, Joanna, adingko? Ay, wen, Ma'am Sheena. Manang, kunam lattan kaniak. Nairuamak iti kasta a trabaho, manang. Isu nga awan parikut. Kasta met laeng ti trabahok iti ayan da Manang Agnes idi. No kasta ngarud, mabalinmon ti mangrugi. Naibagak met dagiti rumbeng nga aramidem. Maawatam met siguro. Ay, wen, manang. Agyamanak la unay. Wen gayam, ditoy first floor ti siledmo. Uray saanmon nga asikasuen ni nanang ta addaak met. Dayta laeng nga agdalus, agluto, aglaba ken agsibug iti mula a sabong iti ruar ti aramidem. Adda met nakitak a balasang iti ayanyo itay bigat, Mare Sheena. Ah, daydiay kadi, Mare Risa. Ni Joanna daydiay. Asino met ngay daydiay a Joanna, Mare? Kaanakam? Wenno kaanakan ni lakaymo? Saan, Mare. Katulongmi. Ayna wow. No kasta, nangalakayo iti katulongyo, Mare? Wen, Mare, tapno saanak a marigatan. Nangruna ket adda trabaho, ken adda pay ni nanang a maasikaso. Ania? Oh, apay a kasta ti reaksionmo, Mare? Adda kadi parikut? Ay, awan met ketdi, Mare. Kasla adda ngamin ti kayatmo a sawen, Mare. Ngem, saludsodenka man, Mare. Saanka kadi a masayangan iti kuartayo? Apay koma a masayangankami ket para met iti pagsayaatanmi, Mare. Ania diay nangngegko a nagsaritaanyo iti daydiay a kaarruba, Risa, anakko? Kayatna manen ti agpasikat a, nanang. Manen? Nangalada kano met iti katulongda, nanang. Ayna wow. Katulong, kunam, Risa, anakko? Wen, nanang. Diak man ammo kadagita nga agassawa. Talaga nga agparammagda. Kundi alada kano met iti katulong. Nakunam pay, anakko. Kasta talaga dagiti ugali ti makuna a social climber. Aramidenda ti amin tapno laeng makapagpasikatda. Naimbag kunam a no adda maipasueldoda, nanang. Ha? Amangan ketdi kunak no lukuenda dayta a katulongda. Amangan no kurang ti itedda a sueldona. Awan ti nagdumaanyo iti anak Kapitna. Ay, nawaw, apay manen, ania ti parikutmo, sika Andong? Agraman ti katulong ti kaarruba, bibianganyo. Be, napagsaritaanmi laeng met. Sa maysa, madlaw met a kayatda ti agpasikat. Kundi alada kano met iti katulong. Pue! Maan-ano koma no mangalada. Bay-anyo a, ta isu met ti kayatda. Saan met a dakayo ti agpasueldo. Ay, Andong, ita a panawen, rumbeng laeng nga agbalintayo a praktikal. No kabaelanda ti katulong, awanen ti bibiangyo idiay Petra, baket. No umapalkayo a ket mangalakayo met iti katulongyo. Ania? Aginanaka pay a, Joanna. Inton madamdamanto, Manang Sheena. Umayka ketdi, ta agmeriendata. Ay, saanen, Manang. Saanak pay a mabisin. Sa maysa, saanko pay a nalpas ti ar-aramidek. Diak pay nadalusan ti siled ni nanangyo. Saan met a rush dayta, adingko. Nakababain met kadakayo a, Manang. Ania koma ngay ti pagbainam? Agtugawka ketdi, ta agmeriendata. Ania ti kayatmo? Juice wenno kape? Ania ti sirsiripem, Nanang? Dagiti kaarruba, Risa, anakko. Ania manen ti mapaspasamak iti balayda aya, Nanang? Kitaem ti langa ti babaonenda. Apay kadi, Nanang? Awan met madlawko. Kitaem a nasayaat, a. Madlaw a nabambannog unayen. Ay, wen nga agpayso. Kalkalpasna laeng a nagsalla pay itay. Ita, agsagsagad manen. Ha? Saan siguro a pinaginana ti amona? Ay na, kaasi a ti babaonen no kasta laeng, Nanang. Kundi ala met ngamin dagita a kaarruba iti babaonenda, ngem kasta met ti tratoda. Ha? Kayatda laeng ti agpasikat, anakko. Style pay laeng dagita a kaarruba. Aginbabaknang! Ania ngay ti makunam iti trabaho ni Joanna, Sheena, baket? Awan met ti makunak, lakay. Ngamin, ar-aramidenna met a nasayaat ti trabahona. O, kitaem ti paraangantayo. Nadalus, lakay. Mayat a buybuyaen dagiti sabong ta kanayon met a masibugan. Ay, ket nasayaat a no kasta. Idi naminsan, isu payen ti nangsagaysay iti buok ni Nanang. Ay, na, siakon ti bumain. Ta saanna met a trabaho daydiay. Kasta talaga ni Joanna, baket. Uray saanna a trabaho, no nawaya la ketdi, aramidenna latta. Dayta ngarud, lakay, nagaget la unay. Manmano ti kas kenkuana. Wen gayam, intedmo kadin ti sueldona? Saan pay, lakay. Inton bigat lattan. Saanak pay ngamin a nagsueldo. Adda met ti sueldo. Isu pay laeng ti pangalaam iti itedmo kenkuana. Amangan no kasapulanna met pimanen ti sueldona, baket. Itedkon ti sueldom para ita a bulan, Joanna, adingko. Ay, nawaw. Nasapa pay met, Manang Sheena. Sakto laeng, adingko. Mano nga aldaw laengen ket taposto metten. Agyamanak la unay a, Manang. Awan aniamanna. Ay, no okay laeng kadakayo, Manang, mabalin kadi nga agpasentroak inton Martes? Adda kadi napateg a lakadmo? Agpaw-itak laeng iti kuarta iti kabsatko, Manang. Kasapulanna kano ngamin ti pangmatrikulana. Ay, ket wen a, awan ti parikut iti dayta. Dumagaska pay a, Joanna. Ay, adda kadi ibagayo, Nana Petra? Ay, unayen ti kasta a langam. Kasla nabambannogka. Ah? Ay, kagapgapok dita sentro, Nana. Saandakansa met a paginanaen dagiti bossmo. Ay, saan met, nana. Iti kasta a langam, madlaw a nabambannogka. Ha? Ammok ti ugali dagita a kaarrubami, Joanna. Ha? Aniat kayatmo a sawen, nana? Naparammag la unay dagita. Isu a kundi alada met iti babaonenda. Naimbag koma met a no husto ti itedda a sueldo kenka. Kasla saan pay. Ay, kinapudnona, nasingpet da Manang Sheena kaniak. Saanak a kaasi, ta saan met a nadagsen ti trabahok, nana. Sakto laeng. Ket no maipapan met iti sueldok, awan makunak ta husto met ti itedda. Aya? Wen, nana. Kamali ti pampanunotenyo maipapan kadakuada. Nagalas a galad dagiti tattao ita a panawen. Ay, nawaw. Siak kadi ti patpatamaam, sika, Andong. Addaka met gayam dita, Petra, baket? Oho, dika man agindidiammo dita. Ammok nga inggagaram manen dayta. Saan a. No awan ti aramidem, maturogka lattan. Saan a dayta agpaspasagid ti ammom dita. Apay, nasaktanka kadi iti naisawangko? Nagalas kunkunam ketdin kaniak. Ay, nawaw. Ne, ne, ne. Awan ti dinakabatko a nagan. Ngem no napasagidanka iti imbagak, saankon a basol dayta, baket. Nakitak a kinasaritanaka ni Nana Petra itay, Joanna, adingko. Dakes met ti rumrummuar iti ngiwatna, Manang Sheena. Ay, nawaw. Kasano a dakes? Naparammagkayo kano, isu a nangalakayo kano iti babaonen. Kasta ti imbaga dayta a baket, adingko? Wen, manang. Atapenna pay nga adu ti ipapaaramidyo kaniak, ken kurang ti it-itedyo a sueldo. Ay, talaga a kasta dagita a kaarruba. Agpada dagita nga agina, managapal la unay. Agraman ti desisionmi a mangala iti babaonen, pakibianganda, ket saan met nga isuda ti agpasueldo. Saanmi met laeng a dawdawaten kadakuada ti ipapasueldomi kenka. Madlaw nga umapalda laeng kadakayo, manang. Diak ammo kadagita a kaarruba, Patrick lakay. Diak ammo no ania ti klase ti kapanunotan ti adda kadakuada. Ay, nawaw. Apay, sino, baket? Agasem ngay, ta mapanda ibagbaga a naparammagta. Nakitada laeng ti katulongta. Saanta a basol no kabaelanta ti agpasueldo iti katulong, baket? Ammok dayta, lakay. Ngem masair laeng ngamin ti riknak iti kasta a panagsasaoda. Nangalata laeng iti katulongta, naparammagta a dagusen. Saan aya a mabalin a kayatta laeng ti agnam-ay? Dimo latta ikaskaso no ania ti bagbagada, baket. Maistreska laeng. Ay, maminsan pay nga adda ti idanonda kaniak. Talaga a makangeg dayta a Nana Petra. Like mother, like daughter. Agpadada iti anakna a managapal. Bay-am ta umapalda agingga kaykayatda. Ania koma ngay ti bibiangta, baket? No umapalda, di ket mangalada met iti katulongda tapno awan ti adu a saoda. Kasla saankayo metten nga agsarsarita ken ni Tatang, Nanang. Bay-am dita. No isu met ti kayatna, pagan-anok koma. Ay, nawaw. Adda kadi nagapaanyo, Nanang? No mangngegmo laeng ti panagsasao dayta nga amam, talaga a pumudot ti ulom, anakko. Ania ti imbagana aya, Nanang? Nagalas kano ti ugali. Ania? Sabali met ti ugali ni tatangmo. Uray pamiliana, apapaenna. Apay kano met a kasta ti naibaga ni Tatang, Nanang? Ammo pay iti dayta nga amam. Nakitana laeng a kinasaritak daydiay a Joanna. Kasdiay ketdin ti imbagana. Kontrabida a talaga. Apayen, Tatang? Ania ti inaramidyo a nakaupayan ni Nanang? Isu pay laeng ti adda ganasna a maupay. Ay, aniakayo la ketdi metten, Tatang? Ania koma ti pagsakitan ti nakem ni Risa, anakko? Ket pudno pay ta nagalas ti ugalina. Ay, nawaw. Nalabes ti kasta a panagsasaoyo ken ni Nanang. Maysaka met. Tangkanunongam ti aramid ti inam. Agpadakayo a managapal. Pati katulong ti karupa apalanyo. Ti kaniami laeng ken ni Nanang, ket saan met a kasapulan a mangalada iti katulong. Apay a dakayo ti agdesision para kadakuada? Bay-anyo ida a ta biagda met dayta. No kayatda ti mangala iti katulong, diyon pagibiangan. Ti napateg ket susueldoanda ti katulongda. Wen a, ngem. Ay, ay, ay! Agsardengka, Risa. Dimo kalintegan dayta nga aramidyo nga agina. Nakababain ti kasta nga ug-ugalianyo. Imbes a maragsakankayo, ta kabaelanda nga ikkan iti trabaho ti dadduma a tao. Saan, ta dayta apalyo ti nangruna. Diaskikayo a dua. Adda ti blowout iti ayan da David ita, Risa, anakko. Urayennakami ken ni Nanang, Tatang, ta agkukuyogtayo. Sumarunokainto lattan. Ay, nawaw. Mabiit laengen daytoy, Tatang. Umunaakon ta dumagasak pay iti ayan ti kumparek. Ay, nawaw. Apay a kastakayo metten, Tatang? Ibainnakamin sa metten ken ni Nanang. Innakon, innakon. Na, dimo pay sinungbatan ti saludsodko, Tatang. Ibaindakami kadi ken ni Nanang, isu a diyo kayat nga agkukuyogtayo? Saan a dakayo ti ibainko. Ti ugaliyo nga agina ti diak kayat. Mairamramanak iti kasta nga aramidyo, anakko. Ania ti kuna ni tatangmo, Risa, anakko? Umun-unan, Nanang. Ania? Saantayo nga agkukuyog a mapan? Saanen, Nanang. Ibainnata ni Tatang. Ay, nawaw. Apay kano? Isu kano ti agbain iti ugalita nga agina, Nanang. Ania? Dayta laeng ti makagapu? Nagrabaw metten? Ngem, huston sa met ni Tatang, Nanang. Panawenen tapno baliwanta ti dakes nga ugalita. Para daydiay laeng, ibainnata ni tatangmo? Ay, paunayen ti kasta. Maawatak ni Tatang, Nanang. Ngamin, talaga a nakababain ti kasdiay nga inaramidta. Gapu iti apal, kumkumpormi metten ti naisawsawangta kadagiti kaarruba. Biddut a talaga, Nanang. Husto ni Tatang. Rumbeng laeng a maragsakanta a nangalada iti katulongda. At least, adda naikkanda iti trabaho. Agkukuyogtayon nga agawid, Andong, lakay. Umunakayo lattan, Petra. Saan koma met a kasta a, lakay. Amangan no dakesto manen ti panagkita dagiti tattao no kua. Nakaamiriskamin iti anakta, lakay. Ammoyo ti kuna ti tattao kaniak? Apay kano a managapalkayo nga aginak? Diak ammo no ania ti isungbatko. Kasla marunawak iti bainko. No kasta, pudno gayam nga ibainnakami iti anakta. Uray siak, imbabainnak iti entero a barangay. Ay, pasensiakan, lakay. Saanen a maulit. Umunakayo ketdi nga agawid. Sumarunoakto. Promise, lakay. Agbalbaliwkamin tapno saannakami nga ibain. No kayatmo, agkiddawkami pay iti pammakawan kadagiti tattao a nasaktanmi. Ipaneknekyo a pudno ti panagbalbaliwyo. Diak kayat nga agpatingga laeng iti sao, Petra, baket. Wen, lakay. Last daytoyen. Promise. Narigat gayam no mismo a kapamiliam ti mangibain kenka. Ay, nawaw! Saan nga amin a banag ket apalam. Dakes nga ugali ket baliwam, tapno saan nga isu ti pakaibabainan ti pamiliam. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naimbag nga orasyo, papagayam. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Awan sa met manen ni Sofia dita balayna, Mare Ikang. Adda, Mare, kanayon laeng a maaldawan. Kunak man no adda trabahona. Diak man ammo, Mare. Ngem masdaawak, ta adda ti van a mapmapan iti ayanna. Adda met laeng dagiti nakamotor. Diak ammo no ania dagiti nakasako ken nakakarton nga itultulodda. Amangan met no adda sugar daddy-na, Mare, ket package dagita. Wenno saan, amangan no adda ti trabahona a saantay nga ammo, Mare. Rinabii ket nga adda ti mangmangegko a kasarsaritana. Amangan met no illegal a trabaho, Mare. Kasta met laeng ti atapko, Mare Anding. Nakapimpintas pay met a babai. Adu met ngamin ti kasta ita a panawen, Mare Ikang. Kayatda ti easy money. No siak laeng, diak kayat a mangan iti makan a nagtaud iti narugit, Mare. Agraman ti pinagbayadna iti dayta a balay, saantay nga ammo no ania ti nagtaudanna, Mare. Ay, adda ibagak kadakayo, Tatang. Ayna wow, ammokon. Ti nagsaritaanyo manen ken kumarem nga Ikang ti ibagam. Am-ammoyo ni Sofia, Tatang? Diay kaarruba ti kumarek? Apay met ni Sofia? Kanayon kano a maaldawan a mariing, Tatang. Ania koma ti bibiangyo, ket biagna met dayta, anakko. Sigurado nga illegal ti trabahona daydiay, Tatang. Ngamin, kuna ni Mare Ikang kaniak, adda ti van ken nakamotor a mapmapan iti ayanna. Saan laeng a dayta, Tatang. Mangmangngeg ti kumarek nga uray rabii, adda kasarsaritana iti cellphone-na. Ania? Nalabit a customer-na dagidiay. Nasayaat a no adda ti customer-na, anakko. Ania ti nasayaat idiay, Tatang? Saantayo met nga ammo no ania ti pangrabii a trabahona. Ania ti ammotayo? Amangan no sabali metten ti ilaklakona dita. Itay pay a bambantayam ti orasantayo, Ikang, baket. Adda laeng ti or-orasak, Ronnie, lakay. Ayna wow. Agalas 10 manen iti agsapa. Ngem saan pay a nakariing dayta a Sofia. Pagkunaam met a saan pay a nakariing diay tao. Wen a, ta saan pay met a nalukatan ti tawa ken ridaw ti balayna. Ay, ket bay-am a baket. Madama siguro ti panaginanana. Mano a bulanen a madlawko ti kasta, lakay. Kasla okay laeng kenkuana no maaldawan. Saan pay sa metten nga agtrabaho. Awan ti bibiangmo ken Sofia, baket. Saan met a sika ti mangpakpakan kenkuana. Ayna lakay, sabali ngarud ti agparparikna kaniak. Ania ngata diay night shift a trabahona? Uray rabii, adda ti mangmangegko a kasarsaritana. Lalakina siguro. Lalaki a dagusen. Kitaem inton malem. Addanto manen ti umay a nakamotor, lakay. Addan sa metten ti dakes nga ar-aramidenda dita balayna. Saan a nasayaat a pagpampanunotam iti dakes ti kaarrubatayo. Gapu ta dimo met ammo ti husto a kinatao ni Sofia, baket. Naimbag a malemmo, Manang Ikang. Kasta met kenka, Sofia. Ay, dumagaskayo pay a ta agkapetayo. Ayna wow, addan sa met ti dakes a planona kaniak. Ania ti kunam, Manang? Ti kunak, Inton maminsan laengen, Sofia. Ay, narikatan. Amangan no umunegak iti balay a ginatangmo, ket ania pay ti mapasamak kaniak? Adda kadi napateg a lakadmo, Manang? Ah? Ay, awan met ketdi. Kagapgapok laeng iti tersena. Isu a nasken nga agawidakon, ta aglutoak pay iti pangrabianmi. Ah, okay. Inton maminsanto laengen, Manang. No saanka a busy a ket umayka latta ditoy balay. Ngem, except iti rabii. Ta panagtrabahok iti rabii, Manang. Ay, wen, wen. Umayakto no saanak a busy. Nakitak a kinasaritanaka ti karrubatayo itay ikap. Wen, lakay, iyay-ayabna ti kape. Ay, nawaw. Pinagustom koman a. Oho. Kasano ngay no adda ti ilaokna iti kape? Ket saanakon a makaawid ditoy balay, lakay. Sika ketdi met. Madlaw met iti panagruprupa ni Sofia a nadalus ti kaungganna. Tapno ibagak kenka, Ronnie, saan a rupa ti basaran ita a panawen. Mano a bulanen ti napalabas, sipud immakar dayta a Sofia ditoy. Ngem agingga ita, saankayo pay a close. Ay, talaga a saan, lakay. Diak kayat ti makipagayam kenkuana. Makariknaak man iti buteng no kasta nga addaak iti paraanganna. Kasla adda ti saan a nasayaat a mapaspasamak dita balayna. Nakitam ngarud? Saan met ketdi. Ngem isu ngamin ti marikriknak, Ronnie, lakay. Ne, ania ti aramidenyo ditoy kabakiran, Tata Tonyo? Mangayoak, Ronnie. Awan ngaminen ti maisungrod. Agkuyogtayo ngaruden, Tata. Isu met laeng ti makagapu nga immayak. Ronnie, masaludsodko man. Adda kadi ni Anding iti ayanyo? Adda, Tata. Madama nga agkapkapida ken baketko itay pimmanawak. Kunak la ketdi no sadino manen ti napananna daydiay a tao. Dida ngarud mauma ken baketko, Tata. Isuda kanayon ti agsinsinnango. Ti baro a kaarrubayo ngay? Manag-isem met, Tata. Ngem saan kano a kayat ni baketko ti makigayyem kenkuana. Ah, apay kano met? Wen a, ta ti ammona, ket adda ti illegal a trabaho ni Sofia. Isu a kanayon a maaldawan. Ay, wen, malagipko. Kasta ti nakuna ni Anding kaniak idi naminsan. Pustaanta, Mari Anding. Aldawto manen a mariing dayta a kaarrubami. No ania la unay ti ar-aramidenna no rabii, Mare? Apay a maaldawan a kanayon? Saantayo nga ammo, Mare. Kasla delikado ti sumrek iti balayna. Amangan no adda ti ilaklakona dita, Mare. Ah, ania koma ngay ti ilakona, Mare Ikang? Ania ti mailaklako no rabii aya, Mare? Serbisio, a. Ania? Isu siguro a kanayon a mapuyatan, Mare. Oh, kitaem inton malem. Adda manen ti umay a nakamotor. No kasta, uray malem, adda customer-na, Mare? Siguro a, Mare. Diak ammo, ngem isu met ti makitkitak. Ammom kadi, inimbitanak nga agkape idi naminsan. Ay, ngem saanak nga immannugot. Apay met, Mare? Saan a kas karina ti agtalek, Mare. Kasano ngay no iguyodnak dita, ket saanakon a makaruar? Ah, ay, sabagay. Husto laeng ti inaramidmo, Mare. Narigat no sika met ti mailako. Nangngegmo dayta, Mare? Ay, nawaw. Ungor met ti motor daydiay, Mare Ikang. Kunakto met ngamin kenka, Mare. Adda manen dayta a nakamotor. Ne, ne, ne. Kitaem, Mare. Nagmayat ti isemda kabayatan ti panagsarsaritada. Ay, Mare, aglemmengka iti kurtina. Amangan no makadlawda a sirsiripenta ida. Ne, ne, ne. Ania ngay diay nakakarton nga intedna iti lalaki a nakamotor, Mare? Ania a nakakarton, Mare? Sapay, kasla adda ti scotch tape-na a nalabbaga, Mare. Adda pay ti nakasako. Impamotorna iti lalaki a kaduana, Mare. Ania ngata daydiay? Sabali ti agparparikna kaniak, Mare. Ania ngata no ag-reportta idiay barangay hall? Ay, picturam ngaruden a, Mare. I-videom pay no isu. Kasapulanta ti adu nga ebidensia a mangpaneknek nga adda ti milagro a mapaspasamak iti dayta a balay. Manang Ikang! Manang! Addaka kadi? Ania ti masapulmo, Sofia? Ay, padiguankayo, Manang. Siguradok a magustuanyo toy inlutok a karne ti baka. Ne, nagadun, Sofia? Diak ngamin kabaelan nga ibusen. Isu a nalagipko ti mangted kadakayo. Ay, agyamanak, a. Sige, urayem ti kalderom, ta iyalisko ti kargana, ha? Ah? Ay, isublimto lattan, Manang. Ay, urayem laengen. Awan ngamin ti orasko a mangisubli dita balaymo. Awan kadi ti aramidem inton rabii, Jenny? Awan met, Sofia. Apay kadi? Agpatulongak koma kenka. Ania ti maitulongko kenka? Kastoy ngamin. Adda manen i-live selling-ko a badbado ken appliances inton rabii. No okay laeng kenka, agpatulongak koma. Dika madanagan, ikkanka iti gunggonam. Ania nga oras nga agrugita? Uray alas 8 iti rabii. Kaaduan ngamin dagiti customer-ko, ket rabii ti free time-da. Sige, umayakto. Saan a bale, ta asideg laeng met ti balaymo. Ay na, agyamanak la unay, a. No addaka a katulongak, saanak met siguro a mapuyat. Isu met la gayam a kanayon a mapuyatka. Agla-live selling-ka gayam no rabii. Wen, isu met ti pakakumikomak. Isu a manmano laeng a makitadak dita ruar. Ay, nawaw. Naggapuan toy karne ti baka, baket. Uy, dimo kutkutien dayta, Ronnie, lakay. Apay koma? Inted ni Sofia dayta, ngem diak kayat a kanen. Ay, nawaw. Sa pay kasla naimas. Ay, ibellengmo lattan. Saantayo nga ammo no ania ti innayonna iti dayta. Ken diak masigurado no karne ti baka dayta wenno karne ti ania. Unayka ketdi metten, baket. Ay, awanen ti adu a sao. Anusam pay laeng ta kangkong nga inadobo. Sayang met daytoy no saantayo a sidaen. Yanta nga ipilitmo ti kayatmo, ha? Nangamongka dita. Sidaem a no kayatmo a sidaen, ngem no adda ti mapasamak kenka, dinak pabpabasolen, Ronnie. Mano nga aldawen ti napalabas, sipud sinda ni Ronnie ti karne nga inted dayta a kaarruba. Ngem kasla awan met ti nasakit a mariknana. Ay, nawaw. Apay a kasta ti panangkitam kaniak, ikang, baket? Adda kadi ti parikut? Lakay, talaga kadi nga awan ti mariknam a nasakit iti bakrangmo? Awan met. Apay kadi? Kasano a napasamak dayta? Mano aldawen ti napalabas, sipud sindak ti karne nga inted ti kaarruba. Ngem awan met ti mariknak a madi iti bakrangko. Ay, talaga nga adda ti ilimlimed dayta a Sofia. Ay, unaykan, baket. Limlimed met a lawlawatem dita. Mayat met gayam ti ag-live selling, Sofia. Ket wen, aglalo no big time dagiti customer, ken saan a mabugos dagiti lakok. Alaennakto man ngarud nga assistant-mo iti negosyom. Naimbag laeng nga adda ti as-asideg a pagtrabahuak. Sika a, no kayatmo la ketdi. Wen a, kayatko ta saanakon a mabambannog nga agbiahe. Adayo ngamin ti pagtrabtrabahuak ita. Rabii ti panagtrabahota no bilang. Ammom met siguro no apay. Wen, maawatakon ita. Talaga nga adu ti agbuya iti live selling no rabii, ta saanen a busy dagiti tattao. No nabannogka, mabalinmo pay ti agawid. Ituloytanto ti agtrabaho inton bigat. Okay laeng kaniak. Tulonganka lattan nga agripak. Agawidakto latta inton agsapa. Ay, nawaw. Ni Jenny met ti naggapu iti ayan ni Sofia. Ania ngata ti inaramidda? Nay, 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 nay. Ti karrubatayo man ti sirsiripan, baket. Ay, nalakay. Nakitak a naggapu ni Jenny iti ayan dayta a Sofia. Ania koma ti bibiangmo? Amangan ketdi no maisagmak. Saan met nga ubing ni Jenny, baket. Ammona ti ar-aramidenna. Sa maysa, apay koma a maisagmak? Saantayo nga ammo ti kinatao dayta a Sofia. Kaano laeng met idi ginatangna ti balay da Auntie Siuneng. Ay, nasken a makasaritak ni Jenny. Dayta ngarud, baket. Saanmo pay nga ammo ti kinataona, ngem judgmental kan. Ania? Ania ti umaymo ibaga, Manang Ikang? Jenny, adda man ti kayatko a saludsoden kenka. Ania dayta, Manang? Nakitak ngamin a mapmapanka iti ayan dayta a Sofia. Makipurpurdiaak kenkuana, Manang. Makipurpurdiaka ket rabii? Wen, rabii ngamin ti trabahomi. Ania ti trabahoyo aya? Tultulongak ni Sofia iti live selling-na, Manang. No kayatmo a, ket i-send-ko kenka ti link ti selling account nga us-usarenna. Adu ti lakona, Manang. Adda kadita a bado, pangkusina, ken dadduma pay. Kasta aya? Wen, mayat ti negosiona, Manang. No sumrekka iti balayna, lako amin ti makitam. Isu met la gayam nga adda ti makitkitak a van a mapmapan iti ayanna. Supplier-na daydiay, Manang. No maminsan, adda met ti um-umay a rider, ta isuda met ti mangidel-deliver kadagiti customers. Amangan ketdi no kasapulanna pay ti assistant, ta makipurdiaak man met. Sige, kasaritakto ni Sofia, Manang Ikang. Ibagakto kenka no ania ti makunana. Pasensiakayon no naaldawanak, Manang Ikang. Napuyatanak ngamin idi rabii ta adu met ti orders a naipak. Ken umayto ag-pick up ni Manong Henry iti orders inton madamdama. Isu ngamin ti mangidel-deliver. Okay laeng. Ay na, adu met gayam ti lakom, Sofia, adingko. Wen ngarud, Manang. Mabalinen a bodega toy balay. Ita, maawatakon no apay a kanayonka a maaldawan. Kasta a talaga, Manang. Ay, wen gayam, no kayatmo ti agmerienda, adda met tinapay ken juice iti lamisaan. Ay na, kalkalpasko laeng a nangan. Madamdamanton a. No kasta ngarud, isurok lattan ti nasken nga aramidem, Manang. Nalaka laeng met ketdi. Saanka a marigatan. Ay, nalakay, adda met laengen ti trabahok. Idiay? Iti ayan ni Sofia. Ania ti trabahom ngay? Iti ayanna ti naggapuak itay. Ket ay nawaw, adu met gayam ti lakona, lakay. Isu met la gayam nga adda dagiti van ken motor a mapmapan iti ayanna. Nasayaat man ta mayat a mangpurdia kenka. Wen, nakasingsingpet sika. Kunakto met ngamin kenka, baket. Maawatak itan no apay a kanayon a maaldawan. Rabii met gayam piman no ag-live selling, ken adu ti customer-na sika. Makitam dayta. Ti tao a pagpampanunotam iti dakes idi ket boss-mon ita, salbagka. Bigbigatan nga immayka, Mare Anding. Adda kadi ni Mare Ikang, Pare Ronnie? Adda iti balay ti kaarruba, Mare. Ay, nawaw. Asino a kaarruba, pare? Iti ayan ni Sofia, Mare. Ay, nawaw. Ania ti ar-aramidenna idiay, pare? Nag-live selling-da iti rabii, Mare. Diak ammo no madama nga agpapakda pay laeng. Isu nga agingga ita, ket saan pay a nagawid. Rabii ti trabahoda. Isu met ti free time dagiti buyers. No kasta, agla-live selling gayam ni Sofia. Wen, Mare. Isu met ti kuna ni baketko. Ay, nawaw. Malinghinalakami met gayam ken ni Mari Ikang. Bigbigatan nga immayka, Mari Andeng. Umayak laeng koma bumulod iti charger mo, Mare. Diak met ammo nga agtrtrabahoka gayamen, Mare. Siak ngarud ti mabain ken Sofia, Mare. Live selling met gayam ti makagapu no apay a kanayon a maaldawan, ken no apay nga adda ti van ken motor a mapmapan iti ayanna. Adda gayam kasta, Mare? Wen, Mare. Ay na, mayat ti negosiona. Siak ngarud ti mabain, ta malinghinalata met gayam, Mari Andeng. Ngem, dimon is-istoriaen iti sabali ti nagsarsaritaanta idi a, Mare. Ay, saan a talaga, Mare. Nakababain. Sa pay planota ti agreport idiay barangay hall. Ay, nawaw! Ammuem pay ti amin sakbay nga agsaoka. Iti kasta, ket maliklikan ti makuna a malinghinala. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naimbag nga orasyo, papagayam. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isem, isem. Ay, ay, bigbigatan. Ay, agsapaan a napudot ti ulom, Teresa, baket. Kasano met ngamin? Nakalalaaw manen dayta a Janice. Ammona a nakaturog pay laeng datao. Gagangayna a baket. Makauma met ngamin ti kasta nga ugalienna dayta a babai. Kasaritamto a nasayaat a baket. Ay, panagruprupana pay laeng ket madlawen a saan a makarikna. Ay na, bay-am kadi. Siakto ti makisarita kenkuana. Saanen, lakay! Siakto ti mangibaga kenkuana. Unay met ti kasta nga ugalien dayta a taon aya. Ay, nawaw! Nagsapaka metten a nakariing, Manang Teresa? Wen a, ta adda met alarm clock ditoy pagab-abangantayo, Sally. Asino met, Manang? Dayta a Janice a, bigbigatan nga agkankanta. Nasakit met ngarud iti lapayag ti bosesna. Ay wen, nangngegko met daydiay, Manang. Sipud nagabang dayta a babai ditoy, inaldawen a maistresak. Ugalina siguro ti kasta, Manang. Ay, awan respetona iti padana a tao. Nakalalaaw la unay. Kasaritatayo lattan, Manang Teresa. Ibagatayo ti concerntayo kenkuana, tapno ammona a makaperwisyo ti kasta nga ar-aramidenna. Tagaaway kami nga agdamdamili, naragsak ti biagmi. Ha? Na, apayen, Manang Teresa? Inayadenyo met a nga irikep ti gate. Nasakit iti lapayag. Ita, ammom metten ti riknami no kasta a nakalalaawka. Adda kadi parikutmo, Manang Teresa? Ta ngiwatmo ti problemami, Janice. Inaldaw laengen a nakalalaawka. Ay, dakes gayam ti agkanta ita, Manang. Awan ti imbagak a dakes. Ti kaniak laeng, kontrolem koma met ta ngiwatmo a, aglalo no pannaturog. Saan a dayta bugkawka la bugkaw dita. Saan laeng met a siksika ti tao ditoy ket. Dika pay agyaman, ta adda ti libre a musicyo, Manang. Ania a libre a music? Ket no makatitileng met ta bosesmo. Ti ibagayo ketdi, umapalkayo laeng. Siak? Umapal kenka? Saan a pulos, Janice! Nagsinnungbatkayo kano met ken ni Janice itay, baket? Wen, Manuel, lakay. No isu ti madisturbo, makaunget. Ngem no isu ti nalaaw, okay laeng. Ay, nawaw! Kunak met a pagsaritaanyo a nasayaat. Saan a masapul nga agapakayo. Uray mano pay a saritaan no saan met a makarikna, lakay. Awan lat ammokon. Ammom kadi no ania ti kunana itay? Ania ti imbagana kenka, baket? Umapalak kano kenkuana. Ania? Ti kunana siguro a ket apalak ti bosesna a kasla nakuppit a lata. Ania? Nakitak a nagapakayo ken ni Manang Teresa idi kalman, Janice, adingko. Wen a, ta bigbiglaenna met ti mangirikep iti gate. Nasakit ngata iti lapayag. Kasta met ti riknami no bigbigatem nga agkankantaka, Janice, adingko. Ay, nawaw. Uray sika, Manang Sally. Umapalka iti bosesko. Ah? Ay, saan met, Janice. Awan ti rumbeng nga apalak kenka. Ti kaniak laeng, ket dimo koma met unay ti agkanta iti nakapigpigsa, no ammom a nakaturog pay laeng dagiti kaarrubam. Ket no aldaw ngaminen a mariingkayo, Manang Sally? Night shift ngamin ti trabahok ita, adingko. Siak ngarud ti agadias. Saanka a paritan nga agkanta. Ngem kontrolem laeng ti bosesmo tapno saanka a makadisturbo, adingko. No diyo kayat a mangngeg ti kantak, saankon a parikut dayta, Manang Teresa. Nakasaritakon ni Janice, Manang Teresa. Oh, ania ngay ti kuna ni Janice, adingko? Datayo kano ti ag-adjust, Manang. Ania? Nagrigat a kasarsarita, Manang. Kasano ngaruden dayta, Sally? Kaano laeng idi nagrugi a nagabang ditoy, ngem kasta metten ti pakpakitana. Kasaritatayonto lattan ti landlady, ta isu ti makisarita iti dayta a Janice, Manang. Sabagay, amangan no isu ti denggenna. Barbareng a, Manang. Goodbye, Joe. We gonna go. Irikepmo pay man dayta tawa, Manuel, lakay. Di met mauma nga agkankanta dayta a karruba. Dayta ngarud, lakay. Kasaritaminto ken ni Sally ti landlady tayo inton umay agsingir iti abang. Ay, wen a. Amangan no mabainan metten no ti mismo a makinkukua iti balay a paab-abangantayo ti makisarita kenkuana. Ay, no. Makadisturbonto met ngamin, lakay. Nakapigpigsa ti bosesna. Mabalin kadi ti makisarita, Nana Selma? No saankayo a busy, a? Saan met ketdi, Sally. Ania ti ibagam? Maipapan iti baro a boarderyo, Nana. Apay ni Janice? Saan a papaanawan, Nana. Nakalalaaw daydiay a Janice. Bigbigatan, ibugbugkawna ti kantana. Ania? Makarengreng met, Nana Selma. Ala, bay-am, kasaritakto ni Janice. Agyamanak a, Nana. Awan aniamanna, Sally. Warningak dayta a Janice tapno saan nga isu pay a pagparikutanyo. Amangan no dayta pay ketdi ti pagaapaanyo nga agkakaarruba. Asino ti kunam nga agrekreklamo, Selma, baket? Dagiti agnanaed iti paabanganta, Karding, lakay. Ay, nawaw. Apay kano? Nakalalaaw kano ni Janice, lakay. Ania? Uray bigbigatan ket nagpigsa ti kantana. makadisturbo kadagiti padana nga agab-abang. Ikka madagus iti warning, baket? Wen, kasta ti aramidek, lakay. Nangruna pay ket makadisturbo met iti padana a tao. Mabalin kadi nga agsarita ta biit, Janice? Agdardarasak pay, Nana Selma. Agdigosak koma metten. Napateg ti ibagak kenka. Ania ti ibagam aya, Nana? Adda ti naawatko a reklamo kadagiti padam nga agab-abang. Ket? No mabalin koma, dika unay nangalawngaw no ammom nga adda ti nakaturog. Agkankantaak laeng, Nana. Awan ti dakes nga ar-aramidek kadakuada. Wen, agkankantaka laeng, ngem makaperhuisioka metten. No saan met nga importante, kontrolem ti ngiwatmo tapno nasayaat ti inkay panagkakadua kadagiti padam nga agab-abang. Ay, no, mangas-asar a talaga dayta a Janice, Manuel, lakay. Nakitak met a kinasarita ti landlady itay. Ay na, sumakit a talaga ti ulok iti dayta a babai. Dina met ammo ti paanawa. Nagangay siguro ti ubbing, baket. Ket no 25 nan, lakay. Ay na, kinatangsitna ketdi a ti ipakpakatna. Wenno, nasakit siguro ti nakemna, ta impulongyo iti makinkukua iti balay a pagab-abangantayo, baket. Nangngegko a binagbagaan ni Selma idi naminsan nga aldaw. Ania koma ti pagsakitan ti nakemna ngay? Ket dina met ngamin ammo ti makarikna. Agpada laeng met ti baybayadantayo nga abang. Ay na, mapanak man iti ayan ni Sally, ta agsaritakami, lakay. Kitaenyo, a, ta amangan no mangngeg ni Janice. Di uray mangngegna ti pagsaritaanmi, lakay. Pudno met. Kadagita naimmatang. Nakaturogka kadi, Sally, adingko? Ay, nakalukat ti ridaw, Manang Teresa. Sumrekka lattan. Kunak la ketdin no nakaturogka. Kasano koma a makaturogak, Nana? Ket nakalalaaw met dayta a Janice. Ay, na, wen ngarud. Uray iti kuartomi, mangngeg ti kantana. Sapay night shift ti trabahok ita. Ay na, unayen dayta a ngiwat dayta a babai. Kinasarita metten ni Nana Selma. Ngem kasla awan latta met kenkuana. Ay na, urayenna siguro a papanawenda, a. Ditoyka pay man laeng, Nana. Ta kasaritak dayta a babai. Dumdumngenkanto. Janice! Unay una. Janice, mangmangngegnak kadi? Ay, nawaw. Sika met gayam, Manang Sally. Mabalin kadi a kontrolem ti ngiwatmo, adingko? Ah? No agkantaka, dimo koma met ibugbugkaw tapno saan a mariing amin nga agab-abang iti daytoy a balay. Ania koma ita? Di uray agpulongkayo manen iti landlady. Dayta met ti paglainganyo, ti agpulong. Ay na, kamaudiananna. Rimmuar met laengen ti nalaaw a babai. Nakunam pay, Manang Teresa. Natalna ti aglawlaw no awan dayta a Janice. Pagtrabtrabahuanna aya daydiay? Diak met ammo a, Manang. Mayat koma no agtrabaho, tapno saan a kanayon nga adda ditoy. Nakalalaaw met ngarud. Sigurado a nalaaw manen daydiay inton agawid. Agsapul latta koman iti sabali a pagabanganna, Manang. Pagbalinenna metten a videokean toy boarding house tayo. Ay, saantayo koma nga agreklamo no sagpaminsan laeng. Ngem saan, ta inaldaw met a kasta ti ar-aramidenna. No agkanta, masapul a nakapigpigsa. Dayta ngarud ket, Manang Teresa, dina pampanunoten nga adda met trabahotayo. Kasaritakto manen ni Nana Selma, maipapan iti daytoy a banag, Manang. Kumusta metten ni Janice, Sally? Kasdiay latta, Nana Selma. Awan nagbaliwanna, papaanawa latta. Ay, nawaw. Kinasaritak metten. Awan latta met ti epektona, nana. Awan a no kasta. Mapapanaw a dina oras. Namin-ano metten a kinasaritami, ngem agpatangken met, nana. Bay-am, bagbagaakto manen no agsingirak iti abang. Wen man, nana. Bagbagaanyo tapno saankami met a maapektaran. Nangruna pay no kasta nga adda trabahomi. Madisturbo ti pannaturogmi iti kasdiay a kinapigsa ti bosesna. Bayadko para ita a bulan, Nana Selma. Agyamanak la unay, Janice. Awan ti aniamanna, nana. Ay, wen gayam. Adda manen ti naawatko a reklamo. Saanka kano met a paanawa. Asino ti nagreklamo, nana? Dagiti padam nga agab-abang, Basang. Kanayon met nga agrekreklamo dagita a tattao. Ania ti kunam, Janice? Ay, awan, nana. Paanawaka koma met, Janice. Ta adda ti trabaho dagiti padam nga agab-abang. Ala, wenen, nana. No saanka pay nga agbaliw, no kasta a kanayon, mapilitanak a mangpapanaw kenka. Ania? Ay, wen a, mayat dayta a maigisa sali, adingko. Intedpi man ti kabsatko, Manang Teresa. Mangalaka a, tapno adda met igisayo. Naragsakkayo kadi a dua iti inaramidyo? Ania ti kayatmo a sawen, Janice? Dikay met maum-uma nga agpulong ken ni Nana Selma, ania? Wen a, ta dika met papaanawa, adingko. Ti kunayo ketdi, kayatyo a mapapanawak iti daytoy a boarding house tapno masuloyo? Saan a kasta ti kapanunotanmi, Janice. Ti kadakami laeng, ket respetuentayo koma met ti tunggal maysa. Respeto? Respeto met a sasawenyo dita? Oh, ania ti mapaspasamak ditoy? Diak magustuan ti kasta nga ar-aramidem, Janice. Saan a siak ti nangirugi, Nana Selma. Kitaem met ngamin ti ar-aramidem. Agkankantaak laeng met. Dakes aya daydiay? Saan met a dakes no kayatmo ti agkanta. Ngem dimo koma unay pigsaan. Nangruna no ammom a madama nga agin-inana dagiti kakaduam. Ibagayo laeng a no kayatdak a papanawen. Talaga a papanawenka no kasta ti pakpakitam, Janice. Diyo pay la ngamin idiretso. Narigat met piman no sika ti an-anawaen dagiti padam nga agab-abang. Wenen, nana, basolkon! Agiinnanuskayo ketdi koma ngamin tapno awan ti parikut. Respetuenyo ti tunggal maysa tapno maliklikan ti riri. Manang Teresa! Mabiit laeng, umayen. Oh, sika met gayam, Janice. Ikkankayo iti prutasyo, manang. Ha? Peace offering ko. Ay, nawaw. Saan met a kasapulan, adingko? Awatenyo ketdin, manang. Ay, ket agyamanak a. Pasensiakayon a kadagiti dakes a naaramidak, manang. Sapay la koma ta mapakawannak. Pasensiakayo no nadisturbok ti pannaturogyo. Ne, imbag man ta nakaamiriskan? Wen, manang, talaga a nakaamirisakon. Ken agbalbaliwakon tapno maliklikan ti saan a pagkikinnaawatan. Ne, ne, ne. Prutas met dayta, Teresa, baket. Inted ni Janice, lakay. Ay, nawaw. Kayatka ti a sawen dayta nga okay kayon? Wen, lakay. Naimbag met no nakaamirisan, baket. Nagbuteng siguro met laeng a mapapanaw a, lakay. Narigat ngata ti agsapul iti boarding house ita. Ay, nakunam pay. Oh, kumusta met ti turogmo, Manang Teresa? Ay na, nasayaat met sali, adingko. Sika ngay? Uray siak met a, manang. Saanen a nalaaw ni Janice. Kinapudnona, nangted iti prutas idi kalman. Kasta? Wen, adingko. Awanka ngamin idi kalman. Madlawko a nagbalbaliwen, ta saan metten a nalaaw. O, di mayat no kasta, manang. Awanen ti paan-anawa. Ay, wen a, Sally. Ken awanen disturbo iti pannaturog. Addaka kadi, Janice? Apay kadi, Manang Sally? Ah, addaka met gayam dita. Saanka a nakita. Natalnakanto met ngamin unay. Wen a, tapno saankayo a madisturbo, Manang Sally. Nakababain met kadakayo no nalaawak manen. Basta kontrolem laeng, adingko. Ania ngaminen ti umaymo ibaga, Manang? Ay, immayak ta padiguanka, adingko. Ay, nawaw. Agyamanak la unay, Manang Sally. Nangted met laeng ni Manang Teresa iti pansit itay, Manang. Kasta a talaga no aggagayyemtayo nga agkakaarruba, adingko. Ay, nawaw! No anawaendaka, dumngegka. Iti kasta, ket maliklikan ti apa. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Iniyurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naimbag nga orasyo, papagayam. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Ania met daytoy lutom, Bitang, baket? Makapawan galas a mangan. Ay, nawaw, sika la ngaruden ti mailutlutuan, sika pay laeng ti kasta, Kanor. Kasano met ngamin? Awan ti imas ti inlutom a masida. Oho, nagadu a reklamom, ngem awan met ti kunam nga aglutoka. Siak latta met ti ur-urayem. Sika ngarud ti babai ditoy. No dimo kayat ti inlutok, di saan laeng. Ala, mudtoyon dayta a kaserola. Uray ti innapong, dimo kutkutsag. Ania ngarud ti kanek ngay? Yanta ngay nareklamoka met, aglutoka met iti kanem. Ania? Naglabaka, ngem awan met ti kunam nga ilabam ti muringko. Dinak la ngaruden inlutuan iti naimas a sidaek. Ha? Ilabam met dagiti murengmo, a? Ay, nawaw. Kasta ngaruden. Awan met ti ar-aramidem. Inramanmo latta koma nga inlaba, ta napanka iti karayan. Oho. Awanto pay ti kunam a tulongannak nga aglaba. Hey. Ania ti kayatmo? Mabambannogak nga aglaba, ket sika, agid-iddaka laeng dita. Ay, nawaw! Saan a mabalin ti kasta kaniak, Kanor. Makauma met! Ay, nawaw, kasta lattan, Kanor. Pagdigosmo laeng ti sinakdom. Agsakdoka met ay ti pagdigosmo, Bitang. Ay, nawaw. Panagkunam kadi ket kabaelak, a? Kabaelam dayta, siakto pay. Naaramidko ti agluto ken aglaba, ta awan met ti kunam nga ilutuam ken ilabaannak. No kasta ngarud, dikan met maturog iti siligta. Bitang! Lukadan ti lidaw. Iti salas ti pagturogam. Ania? Dimo padpadasen ti sumrek iti daytoy a silay. Manipud ita, iti salas ti pagturogam. Urayem ti usarmo ta iruarko. Agap-apasa manen ti karrubatayo, Nora, anakko. Idi pay napalabas nga aldaw dagita, nanang. Mapanmo man ida a nawaen, anakko. Napanen ti maysa a kaarrubatayo idi kalman, nanang. Ngem kasla awan met ti mangmangeg dagiti agassawa. Mapanmo ketdi kitaen, anakko. Amangan no ania pay ti maaramidan ti tunggal maysa. Siakto pay ketdi ti apaenda no kua, nanang. Saan met a mabalin a baybay-antayo nga agkinnabilda, anakko. Sige, nanang. Mapanak inton madamdama no dida pay la agsardeng. Mapankan ita, Nora, anakko. Naglokon dayta a kanor. Ammona nga addaak ditoy ruar, ngem inserrana ketdin ti ridaw. Ay, kanor! Lukatam man ti ridaw! Saan a siak ti pagpungpungtotem dita? Ammok a mangmangegak! Tapno padasem met ti agyari ti ruar iti baro nga oras, a! Ay, nawaw! Ti kunam sa met ket balaymo laeng dayta, kanor! Makaammoka met dita! Pastrekennak kunak! Saan a siak ti pagpungpungtotem dita, ta talaga a makaramanka kaniak! Kanor! Kanor! Ay, nawaw! Di metten sumungbat ti loko. Kanor! Lukatam ti ridaw kunak! Maysa! Dua! Ni, ania't mapaspasamak kenka, Nana Bitang? Ay, maysaka met, Nora! Maysaka met a mannakibiang! Immayak, ta kayatko ti tumulong. Dakami ngamin ti madanagan no kasta nga agap-apakayo ken Tata Kanor. No agapakami man, awanen ti bibiangyo a kaarruba. Oh, nakaawagka met, Mari Nora? Umaykayo man pay, Mari Juna. Ay, nawaw. Ania't mapaspasamak aya, Mare? Da nanang ken tatangyo, Mare. Agap-apada manen. Apay kano, Mare? Hay, diak ammo, Mare. Napanak iti ayanyo itay, ta anawaek koma ida. Ngem makaunget met ni nanangmo. Mano nga aldawen dayta nga apada, Mare? Ay, ania la ketdi metten dagita nga agasawa? Sakit manen ti ulo ti ipaayda. Agawaanyo a, Mare, ta amangan no agkinnabilda. Sapay dida paanawa kadakami a kaarrubada. Asino ti immawag, Juna, baket? Ni Mari Nora, puldo lakay. Ay, nawa. Apay kano, baket? Agap-apa kano manen da nanang ken tatang. Ania? Laklakayan ken bakbaketanda? Ngem agap-apada pay laeng? Ay, dayta ngarud, lakay. Makauma ti kasta nga ar-aramidenda. No ania la unay ti pagap-apaanda aya, baket? Ay, dagiti dadakkelko pay met ti kunam, puldo lakay. Uray simple a banag, padakkelenda. Ay, inlaklakay ken imbakbaketdan ti kasta nga ugalida. Agpadada a nangato ti pride-da. Kasano ngaruden ngay dayta? Sika pay laeng ti makaammo kadagiti ubbing, lakay. Mapanko ida kitaen. Nakababain kadagiti kaarruba ti kasta nga ar-aramidenda. Mano nga oraskon ditoy ruar, Kanor? Malukatak laeng daytoy a ridaw, makitam a talaga. Ita, ammom ti rikna. Lukatam daytoy kunak! Maysa! Paspasamak ditoy, nanang. Nay, addaka met gayam, Juna, anakko. Ay, ania la unay ti pagap-apaanyo ken ni Tatang aya? Dayta amam ti bagbagaam, sika, Juna. Tatang! Luktanyo man ti ridaw! Juna, sika kadi dayta, anakko? Wen, siak daytoy, Tatang. Mabiit laeng ngarud, ta lukatak ti ridaw, anak. Agawaam, Tatang! Apay ngamin nga inserram ket adda ni Nanang ditoy ruar? Ania manen ti nagapaanyo aya, Nanang, Tatang? Ni nanangmo a, Juna, anakko. Isu ti nangirugi iti aba. Ay, nawaw, apay a siak, sika ketdi a. Dikay kadi mabain kadagiti kaarrubayo? Dikay paanawa met. No ammo koma ni nanangmo ti ar-aramidenna, saankami koma nga agap-apa. No ammo laeng ni tatangmo ti tumulong, di mayat koma. Dina ammo ti tumulong, nagadu pay a reklamona. Ay, nakanayon laengen a kasta. Dikay maum-uma. Saan a siak ti pangibagam iti kasta, Jonah, anakko. Ni tatangmo, ta isu ti aginlalaing, nareklamo a sadut. Ngata, ipasam manen kaniak. Kay pudno man. Pangaasiyo man, nanang. Tatang, agsardengkayon. Paanawakayo kadi met, ta saankayon nga ubbing. Agawidakon, nanang, tatang. Pangaasiyo a, ta agsardengkayon iti apayo. Ta ni, manaktakkayo iti trabaho. Makadisturbokayo pay iti kaarruba. Wen, Jonah, anakko. Nanang. Wen. No adda maaramid ditoy balay, pagtinnulonganyo. Dakayo met, tatang, dikay rumaniklamo. Kasano a saanak agreklamo kay Tatang! Oh, makitam dayta, Jonah, anakko. Agsardengkayon a dua. Ta no mauma ti kaarruba kadakayo, amangan no idiay barangay hall ti pagtungpalanyo. Naimbag man ta nakaumayka, Mare Jonah. Awan met ti pagpiliak, Mare. Imbes nga adda ti napateg nga aramidek ita. Dayta nga agpayso ti rigatna, Mare. Ania kano manen ti nagapaan dagiti dadakkelyo, Mare? Ay, simple a banag laeng, Mare. Dagiti maar-aramid iti uneg ti pagtaengan. Kas koma iti agluto, aglaba, agsakdo. Naimbag koma a no paanawada, Mare. Mano nga aldawen dayta nga apada? Dayta met ti diak kayat kadagiti dadakkelko, Mare. No agapada, kasda la ubbing. No agapada, umabot iti mano nga aldaw. Uray ni Nanang, Mare, madanagan metten, ta amangan kano no agkinnabil ti lakay ken baket. No kua, Mare, ikkanyo ida iti pagnakmanda. Ibagayo kadakuada a makaperwisioda, tapno agbainda met. Narigat ngamin no agul-ulimekkayo lattan, Mare. Panunotenda nga okay laeng ti ar-aramidenda. Kumusta da Nanang ken Tatang idiay Jonah, baket? Agap-apada a nasangpetak, lakay. Di met la agnakem dagitan? Dayta ngarud a. Inaabakda pay ti ubbing no kasta nga agapada. Ania ngata no ayabam pay laeng ti maysa kadakuada ditoy balay, baket? Ay, wen nga agpayso, lakay. Mayat dayta a napanunotmo. Ngem, asino ngay kadakuada, lakay? Ket agpadada met a na-pride. Ni Nanang lattan a, tapno adda met laeng mangaw-awir kadagiti annakta, baket. Kasaritakto ni Nanang no saanak a busy, lakay. Mayat nga agpayso no agsinada pay, tapno maliklikan ti apa. Oh, kitaem a, Kanor, amangan no agpulongka manen iti anakta. Saan a pulos, Bitang. Agkania-kaniata no isu ti kayatmo. Kania-kaniang luto, laba, sakdo ken dalus. Wen, ditan pakibiangan ti tunggal maysa. Ay, nawaw, dayta laeng gayam. Awan ti parikut no maipapan iti dayta a banag. Kabaelak met ti agluto, aglaba, ken agdalus. Kabaelak met ti agsakdo. No kasta ngarud, pagbingayanta dagiti kaldero ken plato. Wen, kaykayatko manen. Dimo met imbagbaga nga umayka gayam, Jonah, anakko. Sadino ti ayan ni Tatang, Nanang? Apay ni tatangmo, anakko? Adda napanunotmi ken ni Poldo a solusion tapno maliklikanyo ti panagapayo ken ni Tatang, Nanang. Ania dayta napanunotmo, Jonah, anakko? Agsinakayo pay laeng iti pagnaedan. Sadino ngay ti papanan ti maysa kadakami, Jonah, anakko? Agnaedkayo idiay balay, Nanang. Ket dakayo met, Tatang, agbatikayo ditoy. Wen a, awan ti parikut iti dayta, anakko. Ay, uray siak met a, Jonah, anakko. Kayatko met ti kasta. ta naumaakon iti panagruprupa ni tatangyo. Nakitak nga immay sinukon ni Mari Jona ni Nana Bitang, Tata Kanor. Sadino ngay ti napananda? Agnaed ni nanam iti ayan da Jona nga anakmi. Ah? Ay, nawaw. Saankayo a mailiw iti tunggal maysa, Tata Kanor? Saan a pulos. Kaykayatko ketdi ti kastoy, ta awan ni nanam a Bitang. Maaramidko ti kaykayatko. Ken natalna ti aglawlawko. Ania? Isu a kanayon ti mangirugrug iti apa. Makauma. Saan a dumakkel ti apayo no saankayo a na-pride, Tata. No maawatanyo koma ti pagkurkurangan ti tunggal maysa, mayat koma. Saan a! Ni nanam a Bitang laeng ti nangato ti pride-na. No dengdenggenmi ti apayo ket awan ti nagdumaanyo, Tata Kanor. Agpadakayo a sakit iti ulo. Ania? Naimbag ta mayat ni Nana nga agnaed ditoy balay, Jona, baket. Kaykayatna met, Poldo, lakay. Awan met ngamin ti agpakumbaba kadakuada ken ni Tatang. Lallakay ken babbaketda. Diak ammo kadagidiay a dua. No dadduma, sweet-da met. Inton kuan, agap-apada. Umabot pay ngarud iti mano a lawas ti apada. Makaperhuisioda pay ti karruba a, baket. No saan laeng a naanus dagiti karrubada, awan a, amangan no binulan a maipabarangay dagita nga agasawa. Diak metten makitkita ni Bitang dita balay da Nora, anakko. Ni laeng met Kanor ti makitkitak. Talaga a saanyo a makita ni Nana Bitang, ta awanen dita balayda, Nanang. Ay, nawaw. Sadino ti napananna, Nora, anakko? Iti ayan da Mari Jona ti pagnanaedanna ita, Nanang. Ah, isu met laeng a diak mangmangngeg ti apada. Makalawasen sipud immay sinukon ni Mari Jona, Nanang. Husto met ketdi ti kasta a napanunot da Jona. Tapno maliklikan met laeng ti panagap-apa dagiti agasawa. Pudno la unay, Nanang. Awan ti serserbida nga agnanaed iti maysa a balay no kanayon met laeng ti apada. Ay, nakunam pay, Nora, anakko. Saksaktanda laeng ti rikna ti tunggal maysa. Awan kadi ti madmadlawmo ken ni Nanang, Jona, baket? Kas koma iti ania, Poldo, lakay? Kasla nauneg ti pampanunotenna. Adda siguro parikutna, lakay. Amangan no kailiwna ni Tatang, baket. Ket no tallo lawas laeng ni Nanang ditoy balay. Uray a. Kailiwna siguro ni Tatang isu a kasta. Natalna metten. Saan a kas idi a nagadu ti istoriana maipapan ken ni Tatang. Makita, lakay. Makita no ania ti pagpatinggaan ti kina-pride-da nga agasawa. Ania ti ar-aramidem ditoy balay, Tata Kanor? Umayak laeng maki-standby, Nora. Ania? Kasassadut ngamin idiay balay. Natalna la unay idi awan ni Nanam a Bitang. Ay, nawaw. Dimo ibaga a kailiwmo ni Nana Bitang, Tata Kanor. Awan pay met makabulan, sipud nagnaed iti ayan da Mari Jona. Kasla kastan a. No adda ni Nana Bitang dita balayyo, inaldaw nga agap-apakayo. Ita ta awan, ibagayo a kailiwyo. Dayta ngarud, kay. No kailiwyo ni Nana Bitang, mapanyo bisitaen iti ayan ti anakyo, Tata. Ay, nawaw. Agim-impakekayo met, Nanang. Sadino ti papananyo? Agawidakon, Jona, anakko. Ne, apay nga agawidkayo ngay, ket awan pay met ti makabulanyo ditoy balay, Nanang? Basta kayatkon ti agawid, anakko. Agpudnokayo man kaniak, Nanang. Kailiwmo kadi ni Tatang? Ay, diak man ammo, anakko. Diak ammo no apay a mailiwak ken tatangmo. Inton addakayo idiay, agapakayo manen. Ay, Saanen, anakko. Ay, siguraduenyo laeng, nanang. Pangaasiyo, ta dikay agbalin a sakit ti ulo kadagiti annakyo ken kadagiti kaarrubayo. Addakayo met gayam, Tatang? Adda kadi ni nanangyo, Puldo, anakko? Adda iti siledna, Tatang. Agtugawkayo pay a. Agyamanak, anakko. Adda pay ti nabati a sandwich ken juice. Agmeriendakayo pay, Tatang. Ni nanangyo ti kayatko a makasarita, anakko. Kailiwko ngaminen. Saanak a makapangan no saanko a makitkita. Agmeriendaka pay, Tatang. Ta mapanko ayaban ni Nanang tapno makapagsaritakayo. Baket, adda ni Tatang iti salas. Ay, nawaw. Ania ti ar-aramiden ni Tatang ditoy balay, lakay? Kayatna kano a makita ni Nanang. Ania? Saan kano ngarud a makapangan no saanna a makita ni Nanang. Kailiwda met gayam ti tunggal maysa. Ngem no addada a dua idiay balay, dayta agap-apa ti ar-aramidenda. Nakaamirisda siguro, baket. Ay, bareng a. Diakon kayat ti mabambannog nga agan-anawa kadakuada, lakay. Kailiwkan, baket. Uray siak kano, lakay. Kailiwka met. Ammom kadi, saanak a makapangan idi awanka. Uray siak, lakay. Ay na, kastoy gayam ti rikna. Agawidkan idiay balay, baket. Kasta talaga ti planok, lakay. Ay, mabiit laeng ta agimpakeak. Agawidtan, lakay. Darasem. No kasta ti planoyo, siguraduenyo a saankayo nga agap-apa manen. Wen, Jona, anakko, saanen a mapasamak dayta. Tatang? Wen, wen, wen. Wen, Jona, anakko. Saanen a maulit, promise. Sardenganmi ti panagapami. Tapno saan nga isu pay a pagparikutan ken pagsakitan ti uloyo, anakko. Ken tapno saankami a makadisturbo, anakko. Ay, nawaw! No adda ti saanyo a nagkinaawatan iti asawam, pagsaritaanyo a nasayaat, tapno saankayo a makataktak ken makadisturbo iti padayo a tao. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Iniyurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.